Noswaith dda, chroeso i haclediad rhif 148? Oh god. Yeah. Yes. Chi'n gwybod bod hi'n haf a mae Sioned yn cofio pa episod yn ei arno. Croeso! Mae Bren Sioned wedi cwcio... Dwi wedi cwcio, ond dim yn y ffordd mae'r Gen Alphas yn cwcio. Dwi actually wedi cwcio yn y ffordd mae like, y millennials yn cwcio. Hynny ydy, mae fy brain wedi troi fewn i fagots. Wedi stemio yn yr slow cooker. Croeso i'r haclediad haf. Chi'n gwybod bod ni ma, ni'n parti haf. Sioned sy'n fy'n ein gyda Bryn? Hello! Hi, Esdyn! Hi, hi. Hi, hi. And da ni'n cymryd mis off y news tuff just i siarad amdan news doniol. A wedyn nathon ni checio'r news ac does dim news doniol digwydd. It's not great. Mae'n mwy doniol yn y fatha sort of... Mae'r gif na o Tina Fey just yn fatha'n chwerthin yn hysterically dweud bob dim yn ffain. Bela, mae o'n ffynnu. Hwna ydi brain fi. Spirit animal fi ar y funud ydi'r gif yna. Croeso i'r haclediad, yr podlediad sec super duper hen Cymraeg sydd yn cychwyn pob penod gyda titles papyrus. Come on guys. O'n i'n meddwl slight variation ar papyrus oedd hwnna. Oedd o'n very slight. Ddim yn union. Mae hwn gymaint o in-joke, ond mae rhaid i chi... So, da chi'n gwybod bod ni'n tech podcast, a mae fydd ni yn siarad am tech, ond da ni hefyd efo chapters, cos mae Esther yn cynhyrchydd amazing. Os da chi just isio funny film podcast, neidiwch ymlaen i'r chapter, cos ni di bod yn gwachod The Prince of Persia. Ac eisiau be? Hang on. Sorry, Bryn. The Prince of Persia, The Sands of Time. Hwna dio, cos obviously... There was more to come from that franchise. Oh, yeah. Checks notes. No, don't a bit. And dan ni'n cychwyn y penod yma hefo Papyrus a cast o bobl gwyn. Hooray! That's us! Dan ni'n mynd ôl i 2010. Jake Gyllenhaal. The most Iranian man. A dan ni'n mynd ôl i 2010. Lle mae Gemma Arterton. The most Iranian woman. Oedden nhw'n gallu ffindio. Question i ti. Pa ffilm arall da ni Gemma Arterton neud yn yr un i flwyddyn? Dwi'n mond yn gwybod hwn achos dwi'n credu nath o popio fyny ar Letterboxd. Dyma oedd blwyddyn Hansel and Gretel Vampire Hunters. Naci. Dim hon oedd blwyddyn Hansel and Gretel. Yn y hen amser. Na, hen amser. Nath i Jane Austen? Hen amser. Nath i yn am Cave Women? Nope. Give up? First Man. Clash of Titans. I mean... Mae hwnna'n gorau bod ar rhestr ni. Hwnna a like Gods of Egypt. Gods of Egypt. Guys, dwi'n gwybod... Anwyl Brandawyr, da chi'n gwybod, da ni wedi cychwyn theme one. It's just... Mae just yn bad computer game movies all the way down ar hyn o bryd. Ond, dwi yn credu falle dylen ni wneud extended cyfres ar terrible historical films, cos oedd Prince of Persia yn teimlo efo gymaint, oedd y shots yn lyflu, oedd o'n edrych yn ddrud, oedd yna lyflu film grain anna fo, dwi'n yn gwybod os oedd o'n shot yn ffilm, ond oedd nhw really di wneud yr effort i wneud o edrych fel bod o, oedd o yn teimlo i fi bod o di ffilmio 1964. Oedd y ffaith bod pawb just yn bobl gwyn hefo tan, heblaw am Sir Ben Kingsley, ond wrong part of the Asian subcontinent right there, dim lot o bobl, / ddim bobl Middle Eastern. And y prif roles. Yn y prif roles, sorry, ymddeheiriad, yn y speaking roles, o ti'n cael pres o'n yno. Ond mae bob poster o Iesu dwi wedi gweld gwyn, di ho? Ia, ti'n gwybod y boi gwyn oedd o agor o siarad Cymraeg. Oedd di dal yn cofio ar y theme yma di fatha'r Eddie Izzard sôn amdan The Crusades. I kill you in the name of Jesus, because Jesus was a white man from Oxford. Susie Izzard, we stand a legend. Absolute. Ydy hi yn MP rwan neu ydy just yn sefyll am MP? Sefyll i fi wybod. So one of the good ones, dwi'n teimlo. Ymlaen. Croeso i'r haclediad. Da ni yn podlediad tech. Dyna beth sy'n dod yn ni at yn gilydd. Dyna sy'n falle'n dod â chi nôl bob mis. Neu da chi just i anghofio deletio ni off eich overcast list chi neu rhywbeth. Anyway, great. Diolch.
carry on. So, da ni wedi gwachio'r Prince of Persia. Spoilers, all on fun. So, os da chi just yn chwilio am fun. Oedd o'n stupid. Oedd o'n stupid fun. Nes I manage o watch it hefo fy merch 10 oed sydd yn mam as a gwaed yn efo. Wel, dwi'n yn gwybod. Mae'n 12. Dyn nhw probably ddim yn cael... Like, maen nhw'n probably cael dangos tym bach o waed. Maen nhw'n slicio trwy pobl efo swords yn berthol. A does na ddim gwaed. Nath I esbonio I fi fel, okay, dwi'n hefo fel, dyda bod rwy'n cael cwt a mae gwaed yn dod allan hwnna. Mae hwnna'n ffain. Ond, os ydy bobl yn cael ei stabio a wedyn mae gwaed yn dod allan o hwnna, mae hwnna'n really dychryn fi a dwi ddim eisiau watch it o. Gan I fel, same cariad. Same. Fair play. Mae herwydd bod nhw'n ranialwch poeth a mae bob cleddyf yn really poeth, so mae'n sealio o bwnd yn syth. Dyna dio. Hefyd, Mystical Time Weapons ydi rhan fwyaf yno. A nath hi kind of enjoy efo hefyd. Nath ni wneud bach o feminist film critique. A hi just fel, be? Mae just mynd I prodi hi fel na. Ac yn I fel, mae fel Frozen rules yn dydi. Oedd hi fel, bob Frozen ddim hyd yn oed wedi wneud o'n mewn hour. Oedd nhw just oli wedi hangio allan am ei gilydd. Ac yn I fel, teg. So, our finest film critic, fy merch, wedi deud quite enjoyable. So just cerwch ymlaen o hwnna. Mi fyddwn ni yn mynd neu rundown o'r penodau a wedyn o'n ni hitio y patient bwysig mae pawb jyst eisiau gwrando arno yr agenda. Ond ar yr haglediad mis yma, shout out yn gyntaf. Claxon Caredigrwydd. Mae Leia, Jamie a Ross wedi rhoi cyfraniadau a da chi'n amazing a dwi ddim yn deall pam da chi'n neud o. Chi'n awesome. Dwi'n edrych o'r emoji llygyd mawr crio. So, diolch. Ti'n ddim yn naturiol yn mynd rhywbeth fel rhyw Disney witchcraft yn mynd ymlaen yma. Mae'n sparkles yn llygyd fi o pob. It's amazing. Diolch, Leia, Jamie, Ross, am eich caredigrwydd ac am gadw cwmni ni ar y siwrna hir yma. Please, atiwch ni ar Blue Sky deud beth da chi fancy. Wirioneddol, deudwch i ni pa ffilms da chi'n meddwl yn ei wneud. Be, cys ti'n eisiau'r pressure o goffod dewis un? Yeah, exactly. I mean, anheg, ond, yeah. Okay, so... Peidiwch yn ei ffilm da chi'n licio... Di deud hyn o blaen yn gofyn. Ti'n just fel, ni yn mynd I fod gas. Heblaw os na Master and Commander ydi o. Obviously. Mae hwnna'n ffain. Dwi'n cedi dylen ni wneud, nes I breuddwydio am hyn, dwi'n cedi dylen ni wneud rerun am 150th episode ni, dylen ni fel ailwylio Unai Cats neu Valerian. Na. Okay? Dwi'n marw eisiau gweld Valerian ar fy OLED. On my overload. Oh my god, mae Bryn edrych yn llwyd. Mae'n edrych yn really llwyd. I'm done. He's done. Oh my god. Mae'n cerdded off. Cad 48 na hyn. I'm done. Dyna fo. Seriously, dim Valerian eto. Na. Seriously, nes I brynu fo yn ganol y pandemic. Ti'n mynd deall. Nes I actually gwario pres ar brynu hwn. Gwrs I brynu fucking Prince of Persia? Talu 12 quid am Prince of Persia. Nes I brynu fo. Nes I textio. £3.50. Ie, sydd i gael Radwc yn be bynnag oedd o i gael blod I hwnna. Dwi'n eisiau app arall. So nes ti literally talu £12.50 so bod data brokers Rakuten ddim yn gwerthu info chdi. Exactly. Na, ti'n gwybod beth o? Iestyn a fi di talu prisiau Cymru. A special be? Special features arno fo. Dys I medrych. Nes ti actually prynu fo neu rentio fo'n £12.50? Ti'n cael rentio fo? Ti'n berchen Prince of Persia, The Sands of Time. Mae'r rhaid... Wel, mae well na Assassin's Creed yn di. Ffanti, wir. O'n i'n gwachio da. Ac yn I fel, mae hwn fel fun Assassin's Creed. Mae hwn heb y religious overtones o'r creepiness. Well, dwi'n teimlo... But, yeah, actually mae gen I thoughts... Mae'n fundamentally camp a dwi yn... on board am hynna. On board. Okay, so... Okay, yeah. Chos oedd ti'n dweud chdi'n pethau ma dwi'n gwybod. No. Save it for the... Skipiwch ymlaen. So diolch o galon, Leia, Jamie a Ross am ffundio ein shenanigans and sanctionio tomfoolery. Diolch. Eich bai chi ydy hwn I gyd. I cannot sanction this tomfoolery. So Bryn, ti'n mynd rhoi heads up I ni am data breach llywodraethol. AI viral band The Velvet Sundown
we're hoaxing the media. No shit, Sherlock. Spotify CEO Daniel Ek becomes chairman of AI military startup. I mean, it's the solar punk all the way down fan hyn. Mae gyd yn swnio'n great, shall we? So, Dear Hoof remove their own music from Spotify and dilyn story on our Pitchfork, dilyn so Daniel Ek. Netflix uses generative AI in one of its shows for the first time. I bet bod o ddim am y tro cyntaf, maen nhw probably yn teimlo fel bod nhw'n gallu kind of neud ffys amdano fo rwan. Maen nhw fel, bobl yn barod am hwn, ma'n ffain. Introducing the ChatGPT agent. So hwnna di lle ti'n gadael i ChatGPT gael access i checks notes dy holl fywyd di. Amazing. Welsh police officers, the first in the UK to use facial recognition mobile technology. Great. Fel rwy'n sy'n byw yn Caerdydd, can't wait. Dwi wedi cael yn sganio gen i'n creepy machines no, just to fynd i'r llyfrgell. O'n i cerdded trwy Ealing, o'n wedi setio fyny arbrawf. A wedi gen ti'r fan, mae'n ganol intersection anferthol ma, jyst o'r cameras yn pwynt yn bob man. A wedi gen ti bron i 25, agos i 30 o blismyn, just o gwmpas y thing. Hag ond bod ni'n, quote, make ourselves ungovernable a absolutely trosio fo, ie? Hwna oedd yr fwyaf o heddlu dwi wedi gweld. Mae o'n troi yr American model ma o yr militarisation, it's the force above all else yn hytrach na be mae'r force yna i wneud. It's sut da ni'n cael yn gweld. Y ffordd ti, obviously, yn avoidio hwnna di, ti'n creu face painted y hunan o banner Palestina, ti jyst yn cerdded rownd efo hwnna drwy'r amser. Lle nhw arestio ti am hwnna, mae'n siŵr. Fel maen nhw wedi gwneud. O'n i'n pasio bore mani ar y ffordd y gwaith, o'n i'n pasio lot o bobl yn mynd at y Senedd am protest, ac oedd actually di wneud i fi hyd yn oed mwy troi fewn i'r emoji llygyd mawr dagre, achos oedd o'n baneri Palestina a baneri Owain Glyndŵr ar y cyd efo'i gilydd. Ac o'n i just fel, mae'n teimlo'n hollol deg, mae'n teimlo'n hollol naturiol bod baneri gwrthryfelgar hefo, cos mae'r ffaith bod banner Palestina hyd yn oed yn bodoli yn wrthryfel yn ei hun. Mae just, ei ddim fewn i yr stuff mwyaf trym a ffiaidd, ond mae hi mor anodd. Dwi'n gwybod, dyn ni ddim yn ei chanol hyd, dyn ni ddim yna. Ond wyt ti'n gwachod rhywbeth yn digwydd sydd yn teimlo'n oesol, mae'n teimlo fel pan byddwn ni yn wneud hanes yn yr ysgol ac oedden nhw wedi dangos yr footage cynta na pan methen nhw fewn yr concentration camps, death camps, a ti'n gwachod hwnna, mae hwnna'n dod fy'n ar Instagram fi, bob tro dwi'n mynd, be mae ffrindiau fi'n neud? A hwnna dwi'n gweld, a dwi ti'n gwybod sut i ffixio fo, dwi'n gwybod sut i ffixio fo. Dwi'n gwybod, just silly podlediad yda ni, ond... Sorry, yes, beth sy'n dweud? Dwi'n gwybod, mae just yn bonkers. Mae'n hollol batshit byd benni lawr y situation i fi. Watch us see real amazing. Dwi'n credu New York Times oedd o. Mae gen y New York Times lot i bloody mae'n gofyn faddeiant amdan. Ond dwi'n credu oedd nhw'n gwneud cyfweliad efo Mandy Patinkin. Dwi'n ffeindio fo i esgorwyd yr notes. A o'n i darllen o. So mae gen ni 5 llawr o stair yn adeilad ni, a dwi'n trio dringo nhw bob bore. A na pam bod fi'n drewi trwy dydd yn gwaith. Yay! Ond dwi'n trio dringo nhw bob dydd. So ni'n dringo nhw, I just watched rhywbeth ar YouTube di. Ac erbyn i fi gyrraedd top y stair, goffes i fy'n fewn i'r lle 6, a goffes i crio mewn cubicle. Achos oedd y ffordd oedd Mandy Patinkin yn siarad am fod yn iddew yn America, ac oedd o'n deud, dwi yn caru bodolaeth Israel. Fel iddew, dyna ydy'n gwlad ni. Ond, pan da ni fel iddewon, yn gweld be mae Netanyahu'n neud a deud dim. Da ni, mod i digwydd i ni. Mae hiladdiad wedi digwydd i ni. A da ni rwan yn gwneud o
i bobl Palestina. Ond oedd ffordd oedd o'n deud, ti'n gwybod fel pan wyt ti di wneud dy tad cu di yn drist, a mae o mor ffacin siomedig yn eich di, a mae o mor flin efo ti. Ac oedd watched Mandy Patinkin yn y cyfweliad yma, oedd just yr holl tristwch. Ti'n gwachod y reels o rhieni yn Palestina, ti'n gwachod mae gyd yna, mae ynoch di, a mae'r tristwch yn hwnna yn hollol ddiamau, hollol distressing. Mae just gweld y dyn dim gosgeiddig, ti'n gael efo dignified yma sydd fel yn un o elders, ti'n mo, mae'n teimlo fel un o elders i ddewon America. Ynddi, mae fel cael be di enw'r boi Spaceballs? Mel Brooks. Ti'n mo, neu rwy'n yn deud hyn. A dwi ti allan i'r ddwy gymuned. A mae just gweld dioddefaint ar raddfa ffiaidd a teimlo'n hollol dibwer i wneud o, ond dwi ti dal yn teimlo fo. So, sy'n ni'n mynd allan efo banner fi, ond bys efo, be allai wneud heblaw am pleidleisio am bobl sydd actually mynd i trio neu gwaniaeth. Dwi'n gwybod. Sorry guys, nath hwnna sbaichylo tam y bach. Ethyn ni off y summer happy vibes fanna braidd yn do. Oedden ni ddim yn ganol, oedden ni yn ganol... Oedden ni yn y news bit. Oedden ni'n ganol heddlu yn sganio gwyneba. Exactly, gwyneba ni. Neth hwn gychwyn efo, just iwsiwch face paint, just rwch face paint banner Palestina ar eich gwyneb chi'n ffain. Why everybody is cancelling their Duolingo right now. Video amazing wel i ar YouTube. Basically yn esbonio sut bod y boi Duolingo wastad wedi bod yn AI asshole, a fo creodd captcha. So bob tro, ac obviously dwi'n teimlo mor shimpil, cys o'n i'n eitha siŵr yno rhywbeth fel na'n digwydd, a nes i byth cwestiynu fo, lle o'n i fel, right, dwi'n deud wrth robot sut i adnabod bontydd. Click some traffic lights. Okay. Ti'n deud wrth robots be mae traffic lights yn edrych fel. Gael ti di roed unrhyw beth anna fo. Falle nhw'n i gyrraedd hwnna, falle nhw'n i ddim. Sus Duolingo. Elon Musk adds bot. Elon Musk's AI bot adds ridiculous anime companion with not safe for work mode. Unwaith eto, yn rhaid enw drwg i bobl sy'n licio anime. Diolch, Elon, for that one. A hefyd, diolch, yes, Donkey Kong Bonanza, pawb yn deud... Pawb yn deud Donkey Kong Bonanza yn fucking incredible, so yay! Yeah. Happy It's joy. The blockbuster exclusive Switch 2 fans are waiting for. Allai ddim dychmygu bod ti'n mynd i gael yr fucking fine Call of Duty boys yn mynd, you know what I need to do? I'm going to buy that Switch 2 because I want to play Donkey Kong Bonanza. Dig for some bananas. Chi eisiau gwybod rhywbeth really, really gwael? Yeah. Fi actually yn cysau Donkey Kong. Mae'n asgwrn gynnen mawr yn tynnu bod mae o'n creepio fi allan a dwi'n licio fo. Mae'n really sorry. Dwi'n licio fo, dwi'n licio'r sŵn ma'n neud. Ond mae'n edrych fatha bod ti'n eistedd i ysgwyddo yn y llun. Little Pauline. Sioned Pauline fan hyn, just hanging out. Dwi'n siŵr bod o'n game awesome. Mae'r kids yn gwybod, dwi'n licio bananas. Dwi'n licio... Mae gen i ni Donkey Kong Frozen Country. Mae na fel tad key Donkey Kong, sydd like Franky Kong. Na, dim Franky Kong. Gen ti Funky Kong. Gen ti Kongs mae gyd arall. Like, na, maen nhw'n weird. No. Gen ti'r teulu yn yr Super Mario Brothers movie. Thank you. Dwi'n licio Seth Rogen. Dwi'n licio... Just na. So mae fy mab fel, dylen ni gyd prynu fo fel teulu, a dwi ddim yn credu fydda'n cyfrannu'r prosiect teuluol yna, guys, okay? Dyna'r newyddion. Hasio the vibe, Sioned. Hasio'r vibe. Dwi'n cedi dylen ni'n neidio fewn i'r agenda. Dwi'n cedi, da ni wedi bod yn recordio. I say da ni wedi bod yn recordio. Hwna'n y cold open.
my gosh. Dwi'n cedi... Ydio... Na, okay, sorry. Na, mae'n ffain. Hwna oedd y cold open. Dydw i ddim wedi absolutely cursio recording ma, oedd ddim eisiau wair hen. Da ni'n ffain. Ond wrth ddim wedi brynu wair newydd. A ni'n meddwl bod fi'n mynd i brynu wair newydd hefyd. Ond yes, nes i anghofio. A cuddio fo. Nes i totally anghofio. Okay. A Jinda, dwi'n di gweld dim un tamed tropyn o bŵs yn mynd fewn i cegau'r un o'n chi. Mae hyn yn concerning iawn. Okay. Mae gen Bryn paint o Ribena, i fod yn onest. Ceron ni drwy ddefo Bryn? Wel, Ribena, tonic water, ac eich bod yna bach o gin yn efo. Mae hwnna'n swnio fel Sioned drink. Yes. Fi'n mynd i fod yn honest. Yeah, I like it. Okay, hai ti'n neud fel James Bond thing a rhoi'r enw really cool iddo fo rwan. The Chester. It's not a Vesper. Go on, Bryn, dal i fynd. O'n i'n trio mewn rhywbeth Donkey Kong related. The Donkey Dong. Donkey Dong Bonanza. Dyna Elon Musk neu honna. Yeah. Grok gives you Donkey Dong. Oh my god. Faint, 23 munud fewn. Okay. Ni'n done, man. Oedd yn agor hynna. Okay. So, good cocktail. Yep. Excellent. Good cocktail. Let's go. Yes, then. Big NT. Mae bach controversial ochr yma. Fod, oedd hi'n ben blwydd os dweitha, ag si allan o Sadwn, si allan o Sul, wel, dydd Sul, ac nes i gael dipyn o fy ffefryn, sef Wild Horse Nakota, ac hwnnw'n ffein iawn. A wedyn nes i gael peint diawledig yn yr Anglesey. Brooklyn IPA, dwi'n meddwl o. In mass produced. Mae'n awful o beint. A wedyn yn yr Alex. Get it together, the Anglesey. Just achos bod gennych chi wal neis. I know, maen just riding on the wall thing. Wal? Yeah. A wedyn yn yr Alex, maen nhw'n gwerthu Atlantic IPA, ac mae hwnnw'n awful hefyd. Hwna di'r un dwmbar? Ti'n goffa watch your pipes. Yeah. Dwi'n cedi yn yr un bobl sy'n neud, dim Stones, beth di enw nhw, bobl sy'n neud dwmbar sy'n neud hwnna fyd. Diolch yn IPA. There's no way fod o... Come on, Des, cera ni drwy ddefo. A wedyn, so ar ôl y dau yna, dwi'n licio fa, dim mwy. Da chi di spoilio fo i fi. Terrible Carnarvon pint puts lifelong drinker off booze. So, o'n i'n deffro dy llun, a do'n i wedi gyfad gymaint o hynna. Ac o'n i'n teimlo fatha, dwi'n teimlo'n hyll. Dim hangover fatha, ddoen dda, oh my god, dwi'n streffo fan. Ddim fel la, just teimlo'n bitter. Just, bitter, de. Clean eating. Ti angen detoxio. So, nes i benderfynu, dwi'n digyn brec. Just bob dim. Ag... Na i weld ffaint o hir neith y bara, ond dwi rwan yn yfad, rhywbeth nes i ddargan fod mis neu ddau yn ôl, oedd yn blasu fatha gin and tonics, mocktail type things. Ond bedio ydi Brecon Carreg, sparkling, efo, wel, dwi'n mynd trwy herbal tea bags efo nhw, de. So, mae hwn yn cold brew cucumber and apple tea. Ac efo'r hew yn efo. Ac mae o'n mor gin and tonic-y type vibe iddo fo, ac refreshing. Wel, os ti'n meddwl beth i tonic water ydi basic a gin, basically dŵr efo botanicals yn efo. So, beth ti'n neud ydi cwrdd botanicals a di adio fo'i dŵr. So, yeah. So, wedyn mae gen i fi ddau arall i drio fy yma. Gen i fi Pucca. Feel new. Gen Pucca. So, ti just yn steepio nhw yn y fizz? Oed, ti'n gadael nhw yn efo. Blopio nhw yn y fizz? Rhew ar ei benno. A wedyn mae o'n just, mae glas yn, mae'n anhygol o refreshing. Mae hwnna'n le. Actually, dwi'n fan o te oer fel green teas yn Japan.
Just one time in Japan. Maen nhw just wneud vending machines yn llawn. Dwi byth di bod I Japan. Ti di bod I Japan? This one time. Dwi byth di bod I Japan. Byth di bod, oce. Byth di bod. Ond, just vending machines yn llawn o fel te oer. A dwi'n cofio just mynd, oedd hi'n like 36 degrees yna, a fel proper fel sticky fel yn Gymru, kind of 36 degrees. A ffindio vending machine ma, fel like te oer, oedd beth gorau di gweithio fi, a ni'n lyflu o fel. So, dwi'n big fan o'r te oer. Ond, lads, mae gen I like proper drink. Proper nice. Like, so ti'n deud bod Bryn a fi di swapsies. O'n i rei pres ymlaen gyna. O'n i rei pres ymlaen gyna, gawn i weld dan. Am fod gen I Style Magazine wythnos dwytha di cael gyn yn hyfraith, The Outlaws. Ac yn efo, oedd yn dweud, the in-drink rhaw yma ydi white port and soda, dwi'n meddwl oedd o. God, maen nhw mor hen, o'n i'n yfyd white port yn fel 2009, ond... Mond rwan mae'n cyrraedd Llundain. Mae'n oce, mae'n ffain. So, ges I white port, so yn anffodus, dim byd o Portugal, da ni'n mynd lawr, da ni'n mynd fyny I Frank. Dwi actually yn yfed botel proper go iawn o Gwlad Belg, o win Ffrangeg, Muscadet Sèvres et Maine, appellation d'origine protégée, sur lui, 2023. Hang on. So ti'n deud hynny fod Gwlad Belg yn rhan o Ffrainc? So mi fi oedd Wonderful Tad Key teulu ni ar road trip amazing gyda Howard. Right. Gerald a Howard wedi mynd ar road trip, right? Friends of the show. Howard's Friends way. of the show. Good God, tas a Jerry'n gwrando ar y show ma, so fan absolutely disownio fi. Jeez, meddwl ia. Sioned, dwi wedi siomi yn y ti. What is this shite? Bys fo wedi siomi yn y fi. Na, so gathen ni anreg hyfryd, gathen ni botel o wyn coch a botel o wyn gwyn. Achos ddedys iddo fo cyn mynd, Jerry, pech yn mynd I wneud lles posh, just cerwch I fel European supermarket a dwch ar rhywbeth like gwyn neis yn ôl I ni. And he delivered. Oedd gen fo fel pishin o cardboard bach round y top yn deud selection of the month, of la month. A oedd o'n deud Muscadet. A mae o'n dod o... diolch actually yn dangos, like, mae'na map bach o Ffrainc arno fo. So mae'n dod o, like... Mae'n dod o Ffrainc? Mae'n dod o actual Ffrainc. A mae'na llun... glas o dorlan really nice ar y botel. O, nath o prynu fo'n Gwlad Belg? Nath o prynu fo'n Gwlad Belg. Okay. A dwi'n credu, mae o'n dod o fel ethically haute value environment... Oh my God, o'n I yn gallu siarad Ffrangeg ar 11. Haute value environmental sydd yn golygu ni'n edrych ar ôl ni'n edrych ar ôl pan modd y stamp yna'n edrych fatha baby seal a dwi'n siŵr na ddim dyna Gan I weld It's like baby seal I'r heini sydd yn talu extra am... Di'r resolution I fi gyda. Di'r resolution. So ar y camera, da chi'n gweld fi yn yma, ydw I hyd yn oed mwy fuzzy na dwi'n ymddangos ar shitty monitor fi? Ti basically fatha rhyw 3 bit o'r bloc mawr. Ydw i'n edrych fel pan ti'n chwarae N64 ar y teli adre? Ydy. Pan ti'n mynd nôl I weld mam a dad? A Bryn, rhaid dweud. Dwi'n high definition. Mae Operation cael gwared o'r Mac Mini ma yn very much ongoing. Cyfrannwch at y coffi. Dyna gyd mae'n mynd. Mae gyd mynd fyny jar bach ar ben y Mac Mini I drio gadw fo'n oer, cys mae'r bastardeg yn gorboethi pob munud mae'n gallu. Mae actually gorboethi, yn y tywydd megapoeth, oedd o'n gorboethi to the extent lle oedd o just yn fel, just switch off. Oedd just fel, nah, dim warning to be, just can't do it, Seans. Ta-ra. Boom. Dwi'n mynd I edrych ar YouTube wan o weld faint ydi M1 Mac Mini erbyn hyn. Mae guaranteed ma'n cheap as chips. Galon ni ormod am hwn ar y pryd. Ond dwi'n anwyl brandawyr, mae hwn yn boring iawn I chi, ond monitor fi ydy 37-inch telly o 2010. So mae hwn yn, it's a very ethical setup. Hynny ydy, dwi'n mynd I prynu'n byd newydd I fynd efo fo ers 2010. Ti'n angen cable newydd? Dwi di pwynt cael gybydd, achos dwi'n mond yn podcast I unwaith y mis, dyna bryd unig amser dwi'n iwsio fo. Mae'n pawb arall yn ti'n iwsio fo I chwarae Roblox. Aled included. Na. So, dyna oedd y gwyn. Mae'r gwyn yn... Alright.
Oes a tasting notes o? Mae na tasting notes. Okay, hold on. So fo'n lyflu hefo cig. Dio ddim yn gret i fod y ben i hun. Dwi'n teimlo. Oedd o'n neis iawn hefo... nes i wneud swper Ffrangeg hefyd. Nes i swper Ffrangeg even. Nes i gael fel chunks o gaws a bach o saucisson. A bach o tomatoes fresh a tomatoes wedi sychu. O, Gwlad Belg. Yeah, obviously. So, o'n i'n deud, da ni'n mynd i trio wneud un arall o'n international interrailing trips ni yn mis Hydref. A'r gobaith ydi mynd ar trains eto. That's right, cos ath hwnna mor dda tro diwetha. Really. A dwi'n really edrych ymlaen. A hefyd gyda ni'n most dramatic moments ni ar y podcast. Dylse ni gyda hwnna fy'n y British Podcast Awards, right? Yep. Right? Yep. Dylen ni just rhoi hwnna fel clip ar YouTube, just a bit na. Hefo chi'n mynd, so, beth bynnag, dwi'n really edrych ymlaen i fel trio ffindio rhywbeth cyffroes i bobl wneud yng Ngwlad Belg. Dwi just fel, be ni'n mynd i wneud heblaw mynd i Tintin Museum? Kenny Bruges. A just siarad fel gwyddel, a just esgus bod fi'n fel Colin Farrell, a... Come on, Sianed, be di yna fo? Brendan Gleeson. Gleeson, hwnna beth, ia. A dyd, yr unig reswm dwi'n cofio hwnna di hefyd ydi Bill Bailey. Oh, yeah. Oedd o'n neud, os o'n un o'i sioia fo bod pobl Belgian yn gweld i posters o'n dweud, man of the beard, maybe this will be jazz. A wedyn mae'n dechrau chwarae fatha rhyw jazz number ar y piano. A wedyn mae'n dweud, take it to the bridge. A wedyn mae'n dweud bridge, take it past the bridge. Take it to the post office. A wedyn, let's go to Bruges. Oh my god. Mae hwnna'n swnio fel... Dwi'n cael sense memories really, really cry o gwallt Bill Bailey. Fel, pan oedd o'n swish around. Yeah. Mae kind of fel... alternate universe Tim Minchin. Yeah. Gwallt, but reverse, but like... Yeah. Fo fysa... Be di'r Dark Universe yn Star Trek? Mirror Universe. The Mirror Universe Tim Minchin. Lot o kids Caerdydd di wneud Matilda fel sioe Nadolig nhw, Lenny. Yeah, fair play. It's not a great musical. Yeah. Mae gen efo... Mae'n really tough i kids wneud. Mae gen efo un o ddau numbers da, ond... Mae nhw'n numbers clyfar, Bryn. Mae nhw'n West End. Mae nhw'n very musically. Hynny ydi, new musically. Dash musically. A dweud, o'n ein musical arall oedd dod i'n henni tra dda ni gwachio Prince of Persia. Go on. Aladdin. Ie. Mae'n a lot o yna. Mae intro'r ffilm yna, basically just in Aladdin. Look, it's not Disney oedd bia fo. Well, basically, One step ahead of Hwna'n mynd trwy henni. A mae'na fucking monkey yn hwnna fyd. Monkey, the Donkey Kong fucking jumpio fewn i cychwyn Prince of Persia. Fucking bananas. Backley dros Donkey Dong. Ti just yn mynd i poundio'r Donkey Kong na. Mae Iestyn just yn pound... Beth ti'n dweud? Mae Iestyn yn poundio the dog. Mae'r joke yn angen marw yna. Yes, just cael ymlaen. Hey, be am ni actually neud show sydd yn llawn o tech news? News of tech. The news of the tech. Bryn, I have tech news for you. Have I got... Mac Mini, £200. Yr un sgynna i? Na, ci, yr un M1. Yr un sy'n well na i fi? Ie. Am 200 pint? 200 pint. Dyna ar eBay. Ar eBay. Sy'n ni... Just... Dalwch chi gyfrannu'r coffi a potentially gallai i gael machine sy'n gweithio. Gweithio fo o dan yr un sgynna chi. A fi pawb arall defnyddio hwnna reid feil dy dros efo. Hwn di un Sionet. Hwn di computer mam. Hwn ydi suspiciously underpowered computer mam na. Mae amser mam o'r mis. Hwn di Mac. Clidiad ydi amser. Dwi'n mi god da i chwarae Roblox. Na. Mae'n digwydd bob 28 diwrnod. Mae'n neud mam yn anxious. That's right. Mae gen i PHS. It's pre-haclediad syndrome.
Oedd dwi'n cael PhD, which is pre-haclediad dysphoria. Fine, ni'n good. Right, na, fi ddim really lwcus. Okay, Bryn, data breach llywodraethol. Ar y notes yma, mae gen i, mae Bryn yn gwybod am hwn, ... gofyn i Bryn. Oh boy, right, okay, so... Hwn i nôl i 2022. Mis Chwefror. It's a knockdown. Tynnu spectacles off, guys. Mae'n rhywun yn yr MOD yn gyrru copi o bas data o pobl di helpu yr llywodraeth yn Afghanistan. Ar e-bost i rhywun. Sydd yn gynnwys 19,000 o enwa o bobl oedd yn ei wedi helpu'r allies, y Brydeinwyr, o neu teuluodd nhw, translators, aelodau o'r byddin, a bob math o bethau. So hwn di gyd yn mynd ar goll. Mae nhw wedyn, blwyddyn wedyn, yn mis Awst 2023, mae copia o'r list mae'n dechrau dangos i fyny ar Facebook, a mae'r llywodraeth yn mynd, oh shit, da ni di, eich bod ni di colli hwn i gyd. So mae nhw yn mynd i'r llys ac yn gofyn am super injunction. Yr un chi gyfarwydd efo super injunctions o pam oedd yr celebs i gyd yn cael affairs. Mae'n injunction. Ryan Giggs. Yeah. So ti'n hyd yn oed yn gallu dweud bod na injunction? So mae injunctions yn dweud ti'n mynd cael trafod ffeithiau penodol yn involved yn y ces, ti'n mynd cael trafod nhw. Ond, beth sy'n digwydd ar ben hynna wedyn, efo ti'n dweud ydy'r super injunctions, lle ti'n mynd cael adrodd ar unrhyw o'r ffeithiau o gwbl, a ti'n mynd yn cael deud bod yr injunction ei hun yn bodoli. So mae'r llys, be oedd y llys yn teimlo ar y pryd oedd bod bron i 100,000 o bobl at risk, a bod roedd amser y llywodraeth trio cael pobl ma allan o beryg, ac symud nhw i llefydd bach mwy sefydlog, ac i really trio delio efo'r sefyllfa. So dda'r hyn wedyn parhau dros i'r mis hwyrach blaen y flwyddyn, oedd yn mynd nôl i'r llys, a oedd y llys yn dweud, oce, ro'n i ymestyn y super injunction ma, ond da ni yn poeni bod yn geiriau'r dyfarnwr, bod yna bach o scrutiny vacuum. Yr ffaith bod, so be oedd yr ymoda hyn y feddwl oedd hyn oed tir cyffredin, sef job nhw nhw ydy'r ultimate authority yn gwleidyddiad yn Brydain ydy'r tir cyffredin. Oedd hyn o nhw ddim yn cael gwybod am effeithiau o beth yn mynd ymlaen. So oedd y llywodraeth yn gwario, ers 2022, mynd i gwario bron i 7 biliwn o bunna yn trio delio efo'r sefyllfa yma, a sa neb di cael gwybod amdano fo o gwbl. Ma nhw di, yn diweddar wan, ma nhw wedi tynnu nôl o gwrthwynebu yr estyniad i'r super injunction ma, so mae'r ffeithiau wedi dod i'r amlwg. A mae lot o'r oversight functions yn y lad wedi wan mwyn wedi dweud, hei, job ni ydy neud siŵr bod chi'n mynd torri'r cyfraith, a da chi ddim di'r llys i nadu ni gallu neud siŵr bod chi ddim yn torri'r cyfraith. So mae gen ti pethau fatha'r Intelligence Security Committee sydd yn fod i edrych ar be mae MI6 ac hyn i gyd yn neud. Dyn nhw heb di cael trafod na gweld beth sy'n mynd ymlaen efo hwn. Dydy'r llywodraeth, Defence Select Committee heb di cael edrych ar hwn. So neb wedi cael mynd a gweld beth sy'n mynd ymlaen, a neb wedi cael galw'r civil servants sydd yn gyfrifol am hyn i fiewn i wneud yn siŵr be maen nhw wedi wneud, pwy sy'n gyfrifol, a beth sydd wedi cael ei wneud i sicrhau diogelwch y pobl ma,
Mae literally fel plot o... Mae hwn yn Bond film plot. A beth sy'n waith hefyd ydy, be mae'r Super Injunction hefyd yn meddwl ydy, ti'n hyn oedd yn cael deud i'r pobl sydd mae data nhw wedi mynd ar goll, bod i data nhw wedi mynd ar goll. Achos bod o'n Super Injunction. So ti wan y berson yn Afghanistan wan yn disgwyl i'r llywodraeth cael chdi allan o'r wlad. Os ti'n gwybod bod enw di ar y rester yma, bod y chance bod y Taliban yn mynd i ddod ar dy ôl di, ti'n mynd dweud, hey, fuck this for a laugh, dwi'n mynd i groesi fewn i fy cyn Iran, cael yr wrth y pobl yma. Mae'r ffaith bod nhw wedi nadu unrhyw fath o drafodaeth o hyn, wedi rhoi pobl mewn peryg. A mi o'n mynd hollol o chwyth i'r beth sy'n fod y transparency yn y situations yma i fod bod pobl yn ti'n deud i pobl mae hyn di digwydd ti at risg dyma beth ni'n gwneud amdano a beth sy'n hefyd i fel ydy so mae hwn di bod yn mynd ers 2022 da ni wan tair blynedd wedyn a da ni'n mynd gwybod pwy sy'n gyfrifol, da ni'n mynd gwybod be gafodd i'n neud, pam bod wedi cyferd hyn hir i'r gwir dod allan, da ni'n mynd gwybod a beth ti hefyd ti'n cymharu hynna hefyd i'r sefyllfa lle mae'r system o cael pobl allan o Afghanistan pam ddaru'r Brydain a'r America sy'n allan oedd ni wedi wneud yr system yma yn anodd dros ben i trio cael pobl wedi gweithio efo ni oedd ni'n cadw milwyr ni'n diogel pobl. Mae'n gymaint o hanes o hyn ym mhobman mae'r colonialism Prydeinig yn mynd. O dwi'n mynd at y colonialism ydy'r military. Mae hyn y bobl oedd yn cwffio efo ni ar yn ochr ni. Mae hyn yn employees Prydeinig. Oedd nhw wedi gweithio ac peth ydy oedd ni'n gwybod hefyd os fysa'r Taliban yn dod yn ôl fysa'r ffaith bod nhw hyn o di edrych ar pobl Prydeinig yn rhoi nhw mewn peryg. Ond nath nhw dewis gweithio efo ni anyway. A mi o'n wedi brydychu y pobl yma di roi nhw mewn peryg a mi o'n ffiaidd a mi o'n andros o peth gwael da ni di wneud i'r pobl yma a really just dos a neb di cael edrych ar hwn does a neb di cael some cwestiynau di cael ei ofyn does a ddim a peth mae'r MOD efo hanes o bod yn andros o wael efo diogelwch data. Mae'r ystyried yn dod allan yn diweddar lle oedd aelodau o'r SAS wan yn cael ei exposio ar-lein. Oedd manylion wedi mynd ar cael ei allan ar e-byst. Mae hwn literally plot yn dydio. Mae'n wir. O'na think piece in the Times yn sôn amdano ffaith bod mae o'n rhannol o arrogance milwrol. Yn ac to the civil service a'r sort of hyn ma o'r llywodraeth sydd yn teimlo y pwrpas o'r deddfa ma ydy i diogelu nhw rhag gorfod cael unrhyw fath o consequences i nhw mesio fyny. A'r peth ydy mae hwn mae'n sicr fydda ti gysylltu yr screw-up yma i actual pobl wedi cael ei lladd. Mae teuluoedd nhw wedi cael ei lladd. A mae'n andros o ffiaidd bod nhw wedi cael get away efo hyn. Mae gen ti bod Grand Shaps yn mynd yn gwybod sydd, well, priority fi o trio achub pobl. Nes i actually trio achub pobl, chos dwi'n mynd edrych fel la. Dwi'n mynd edrych fel o gwbl. Mae'n gyd i weld i fi, fatha, nes ti just neud hyn mwyn o sgoi unrhyw fath o sylw. A mae hefyd yn tanseilio, a mae'n mynd yn ôl i beth ti'n dweud efo'r heddlu, tanseilio yr strwythura sgynny ni i dal yr executive i unrhyw fath o rifoldeb am be maen nhw wedi wneud. Cos y whole point ydi, Parliament sy'n fod
ar y top. Hwna di'r ultimate authority. Dyn gael pwyg i Brexit gyfer hynna. I ddyn Parliament is supreme. Hold on, mae'n swnio fel adeg tydiroedd, lle ti fel, Pope neu Brenin? Na, Brenin. Most ultimate authority yn Brydain. Ond yn yr actual, beth sy'n pasio cyfanswniad yn y lad yma, Parliament sydd ydy'r supreme authority. So Parliament yn pasio gyfraith. That's the law. So os maen nhw'n dweud bod os maen nhw'n troi fyny foriad mae di yn gwyn a mae gwyn yn di. That's it. That's it. Yn llythrenol. Y llyfr, A so, i job nhw sy'n seinio'r checks ar beth nhw sydd yn... A ti'n nadu... Mae'r executive wedyn di mynd i'r judicial i deud i'r legislative bod nhw ddim yn cael trafod rhywbeth. So mae'r dau tamad o'r triongl ma wedi troi rownd at ei gilydd a dweud da ni ddim isio yr branch yma gwybod chys da ni ddim isio cael sylw gyda nhw chys da ni ddim isio gorau delio efo be mae hyn a feddwl. Mae hwn yn very much mae'n mynd yn bach yn existential o ran deddf gwlad acos Bryn of the Bar ydy'r ti sy'n actually yn fel gwybod oedd fel hyn mae fod yn gwybod fel hyn mae hwn yn hollol legal mae hwn yn hollol ffain o beth i wneud lle mae'n teimlo mor amwys i bobl sydd ddim yn rhan ohono fo dyna be di lot o yr gwahaniaeth mae rhwng bobl a'i llywodraeth nhw mae gyd yn teimlo mor bell a fel, di hwnna'n byd i neud fo ni, ond mae stuff fel maen nhw'n triclo lawr i ni yn pen draw, moio i bawb. Os maen nhw'n cuddiad rhywbeth fel ma, ti wedi meddwl fatha, ti wedi dweud, bobl conspiracy theories, ma ti wedi ond maen nhw actually wedi neud hyn. Maen nhw actually wedi neud hyn. O'n i'n cael chat efo fy mab, so'r hynna fy mhlant i ddoi, amdan conspiracy theories, achos, mae'r oedolion yn tu ni wedi bod i'r coleg a da ni'n dau wedi wneud bachelor's degrees basically mewn media literacy, so mewn fel sut i ddarllen, pa mae bobl yn trio sut mae bobl yn trio gwerthu stuff i ti, a siarad am conspiracy theories. A da ni'n trio ffigur allan faint o fewn i'r stuff ma ddo, ac oedd o just fel, dwi'n teimlo nhw'n, maen nhw just yn jokes, ac yn i fel, ond eto, dyn nhw mond the conspiracy theory nes it's investigative journalists figure bod o actually wir mae conspiracy theories i gyd amdan lack of power yn dydio mae bobl sy'n creu theory yn mynd mae gen I power achos dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd mae gen I power dros y sefyllfa yma achos mae gen I wybodaeth mae o'n mae lot o'n oedd ti'n bod yn malus dio a ti'n oedd ineptitude dwi'n bydde'r quotes never mistake never attribute to lethargy what can be more attribute to strategy what can be more accurately explained as lethargy neu rhywbeth fel. Ond, a so ti'n edrych ar y just yn y dyfodol, yn y chydig o flynyddoedd dwytha, ti'n sôn amdan hwn, ti'n sôn amdan y tainted blood scandal, ti'n sôn amdan yr shit wylo ni'n ystod yr stwff Covid, ti'n sôn amdan yr HS2, ti'n sôn amdan yr post office scandal. Mae hyn i gyd yn pobl sydd efo cyfrifoldeba mawr, sydd efo'r grym i newid bywyda pobl a sydd yn just yn osgoi unrhyw fath o cyfrifoldeb am be maen nhw wedi wneud a di hynna ddim yn actually e-bostio'r dogfenna mai. Na beth sy'n nuts. So pobl yn yr MOD oedd yn o beth dwi'n dallt o'r adroddiadau oedd o'n meddwl bod o'n di ffiltro allan a jyst neud extract o certain amount o'r data ac oedd hwnna'n cael ei e-bostio a cael ei e-bostio mewn yn legit proses o gyn nhw
gyrru nhw wedyn i rywun arall, a trella beth oedd i'n neud ar ddamwain oedd gyrru'r holl bas data. Ac mae hyn i gyd yn mynd yn ôl eto wedyn i... Da ni wedi cymeryd y technolega yma a wedi just dweud, mae'n rhaid bod o saff, mae'n technoleg. Nhw'n ni just connectio fe AI, a nhw'n ni just dweud hyn i llechio gyda. Ti'n actually'n dalt yn union beth ti'n neud. A wedyn, mae hyn... Mae'n peth a, ti'n gwybod bobl yn iwsio WhatsApp am stwff proffesiynol. Just y stuff fel na, a dwi'n gwybod what, end-to-end encrypted, ti fel... Neu planio bomio gwlad efo signal, ti'n fel. Ond ti sôn amdan, a problem ydy, a ddyn ni wedi gwneud hwn, llyfr Dan Davies, The Unaccountability Machine, mae ti mewn sefyllfa lle mae'r pethau mae'n cael neud systema ar ben systema, a dyn ni'n mynd dallt sy'n nhw'n actually cysylltu fe gilydd, a mae cyfrifoldeba wedi mynd allan trwy'r ffenast. Mae angen trerwyd am mynd, a ti'n gweld hefyd, nhw'n cael ein cwairi arall, a ti'n dweud, oce, gret, gwneud cwairi arall, Ond maen nhw'n gwybod... Mae'r cwairis mae'n mynd a blynyddodd. Mae'r Post Office Inquiry wedi cyfer 2 flynedd i ddod at ei gilydd. Dod i'r casgliad. PPE trial a bob dim. Ond mae wedi dod i'r casgliad bod oedd y boys senior yn y post office yn gwybod beth yn mynd ymlaen. Oh my god, be? Oedd nhw'n gwybod? Oedd nhw'n fucking gwybod. Wrth gwrs o'n nhw fucking gwybod. Os oedd nhw ddim yn gwybod, oedd nhw'n just yn... Inept. Oedd nhw'n inept, dalen nhw'n cael prosecutio... Dalen nhw'n cael prosecutio, anyway, to be fair. Be ddigwyddodd efo tracio yr PPE yn ystod y pandemic? Hwna'n eto... da ni angen... Ond hwnna'n corruption. Ia, da ni angen inquiry arall. Na, da ni actually eisiau'r heddlu investigatio a mynd â pobl i'r llys a prosecutio nhw. Dyna sy'n ei angen digwydd. Dim fucking inquiry sy'n pushio'r whole thing lawr y lôn am 2 flynedd arall. Bryn of the bar, dyna sut mae cyfreithwyr yn neud pres. O ia, ond peth ydy, ti angen... Problem ar y funud ydy, mae pobl yn edrych ar y system ac yn mynd, da ni'n colli ffydd yn y system, da ni'n colli unrhyw fath o teimlad bod na consequences i dorri'r gyfraith, bod na consequences i beth sy'n mynd ymlaen. A so sa bod pobl yn gallu gweld bod y peth yn gweithio, bod y pobl yn cael ei ddal, bod nhw yn cael ei erlyn, a bod nhw yn mynd i gel am torri'r gyfraith, then pwy sy'n mynd i boeni amdan y gyfreithiau yma? Dwi wedi gweld byth a beinu pobl yn dwy'n shopliftio o'r siop. O'n erthigol yn y Times heddiw sôn amdan pobl yn smocio cannabis a bod o'n basically mwy na lai yn decriminalised yn Brydain. Yn cracio fi fyny, achos yr headline oedd The smell of weed is everywhere, no one's doing anything about it. Gwni fel... so mae bobl y Times newydd ar gan fod byw yn Grangetown. I don't get it. Wel, o'n i siarad efo boi... Such an evil thing. O'na, so dwi'n... actually, no, i fod yn deg. So dwi'n byw mewn bloc o flats efo mo yn y ced. Dwi'n fawr ffenast yn corrad. Mae'r sodding stwff ma'n wofftio fyny o'r lloriau dan fi. Mae'na boi... O'n i siarad efo boi dwi'n blaen. Mae o gorfod cael... Ti'n gorfod mynd i doctor o, chos dwi'n methu cysgu efo'r ogla o'r mwg. Os i'n dod fewn o drws nesaf neu dod fewn o, ia. Ond well gyda i ogla hwnna na ogla vapes rhwnd y fi constantly. Ia, falle na i anghytuno. Ond... Mae o'n troi yna. Ti angen... Ogla candy floss rhwnd eich di constantly, fod yn ffair borf. Jesus Christ, na. Ie. So... Mae fel byw mewn Europe. Mae angen... A hwnna ddyn peth sy'n rili di gwylltio fi efo Keir Starmer. Dwi'n rili mynd off fan. Mae pawb just fel... Hwna chi doth o fiewn a dweud... A hwnna rili taro fi, a ni'n rili licio'r be oedd o di dweud.
bod o'n llywodraeth of service, a bod o'n mynd i job fo oedd gweithio ar gyfer y lad. A ti'n teimlo fatha, well, go on then. Go on then. Yeah. Get on with it then. A mae'r whole thing just yn torri lawr, a ti'n edrych ar bobl, a dwi'n mewn lle eitha gyffyrddus yn y mywyd i, mae gen i swydd iawn, mae gen i lle eitha gyffyrddus, dwi'n mynd straffaglu i fyw. A ti'n gweld pobl wedi syllu mewn syllu gwaith, a ti'n dweud, dwi'n kind of dallt pan bod yr syna mae pobl mae Farage yn neud yn neud synwyr iddyn nhw. Ti'n dweud, yeah, kind of get it. Dwi'n mynd i fwtio amdano fo, ond dwi'n dallt pan bod o'n epelio. Mae'n whole story. Dwi'n gwybod ydw i heb roed hwn ar y notes, ond mae love him or hate him, mae rhan fwy o bobl yn eitha licio fo. Will Hayward, basically crusading journal mwyaf Cymru, sydd yn licio hyrwyddo ei hun on the socials, sydd yn ffain achos sam lot o journalists Cymraeg yn actually creu online personas yw hynna nag ymwneud. So mae Will Hayward neud, a mae o chwarae teg di bod yn neud, dwi'n siŵr bod fi'n siarad amdano o blaen, mae gen fo Substack neu just newsletter, mae o'n rhedeg off i wefan, a mae o wedi bod yn neud lot o undercover recording mewn fel reform meetings a pethau, just stuff really ddiddorol, a mae'r ffordd mae o'n sgwennu am reform really yn trio deall yr apel, a lot o'r apel ydi sort of bron bod contrarianism fel, wel di hwn ddim yn gweithio, di beth gen i ddim yn gweithio, so obviously dylen ni just fod yn fascists. Sorry, os dwi'n dweud. Mae gyd union yn peth America. We want the price of eggs to come down, and we want to be able to put petrol in our cars and just live our lives and leave us alone. Ond os dyn nhw'n methu fyw o'n gyffyrddus... So fi'n licio neud heb bobl brown, preferably, kind of thing. Mostly. Mae'n byd bach o hynna. It's the acceptable face o'r BNP. A ti'n gwybod yna beth, achos yr un bobl dyn nhw, mae'na gymaint o lwyddiant maen nhw'n cael mewn fucking llefydd amaethyddol, achos dyna di'r meddylfryd. Mae'r bobl amaethyddol Cymraeg basically are libertarians Cymraeg o fel... Ond so ti'n edrych ar... So, ydyn nhw... Da ni di gwario... y 30 blynedd dwytha leidyddol yn essentially yn dweud fatha, na'r peth pwysig i wneud ydy mynd i coleg, cael gradd, mynd i cael gwaith drud yn y dre, a wedi'n just prynu be bynnag ti isio o lle bynnag yn y byd, chys bila mae'r economis yn gweithio. A so mae gyd ti sefyllfa lle mae ffermwyr sy'n produsio llefrith yn waith yn rhoi lawr y draen, achos ti'n actually y werth llai so ti sort of mewn sefyllfa lle dydy'r llywodraeth heb di cymeryd yr syniad o cynhyrchu bwyd yn y wlad yma o ddifri. Mae nhw di, a ti'n gweld hynna, yr sort of sŵn mae Clarkson di gallu wneud o'i sioe o. Paid hyd, oh my god, so, eto, diolch yn bwyd da, mae'n fucking idiot. Nes i darllen erthigol wedi sgwennu, pan mae'na fuel shut-off valves ar fucking aeroplanes. Dwi'n mynd gwybod, eich bod y pethau'n gallu mynd ar dan, eich ti eisiau stopio gallu gyrru petrol iddo. Oh my god, mae'n siarad amdano Air India. Ie, a mae'n fucking idiot. Ond, mae hyn ydy'r pethau lle gen ti grŵp o bobl sydd ddim yn dall be maen nhw'n neud, sydd yn gweithio disconnected o'r platform, hefo... O raki, dwi'n sôn am llywodraeth. So ti stopio siarad efo pobl, ti stopio gwerthfawrogi'r stwff maen nhw'n neud a'r gwaith maen nhw'n neud, a maen nhw'n mynd i siarad efo'r pobl mwy extrem. A so ti'n dweud, be ti sôn amdano dyr, sy'n bod mae angen cael
Be mae'r ffarmwr yn neud yn bwysig, mae'r gwaith maen nhw'n neud werth rhywbeth i'r lad. Ddylwn ni bod yn neud rhywbeth. Mae'r syniad bod ni'n mewn forio tomar o bethau, probably ddim yn peth gorau neud. Eich ni eich trio cael factories yn Brydain. Eich. Ydy gyd ti wedyn y syniad yma o be amdan, da ni di gwario ers 97 dweud da ni mewn plumbers, da ni mewn carpenters, ni just dod nhw fiewn o Ewrop, mewn ffain, a ti ia, ond mae gen ti sgiliau yma, mae'r sgiliau yma efo gwerth a ddylun ni bod yn neud rhywbeth efo nhw. A ti wedyn, wel, ti'n sôn am llywodraeth wedyn sydd ti disconnectio o unrhyw fath o consequences o nhw ffocio pethau fyny. Maen nhw'n gallu defnyddio grym y stad wedyn i cuddiad o'r wrth unrhyw fath o gyfrifoldeb. A maen nhw'n mynd i fod yn disconnected o'r wrth y peth. A wedyn, ar pwynt, mae pobl yn mynd i dweud, wel, ydych chi'n siarad efo, nhw'n siarad efo'r pwy yma, mi os wedi oedd bod o'n gret. Mae'n trechen, actually, he's a bit of a twat, but... Shocking. Ond, mae o'n actually gryndo i ni. So, you've left us with no choice, fath o peth. Ti'n fath dwi'n mor sori am gael ni lawr yr llwybr yna. All fun vibes, such fun, so much vibes. Yes, ti di roi couple of stories ar y niw. Dwi'n ni'n cario mlaen mewn i'r vibes positive o Elon fucking Musk. I have no positivity left. Okay, ti eisiau siarad am Donkey Kong Bonanza i wneud fi deimlo'n llai weird? Da chi di prynu fo? Na, da ni heb di prynu fo, ond yr unig beth fe rai ddeud amdano fo ydy mae o'n edrych fod a headfuck o game. Mae'n edrych too much. Ond mae di cael ei wneud gen yr un pobl nath wneud Super Mario Odyssey. A gath hwnna'n game da iawn. Mae reviews yn cael fel, mae'n cael like across the board 4s os nad 5s. Ie. Dwi'n meddwl mae'n mynd i satisfio yr plentyn na sy'n licio platformer cross Minecraft oherwydd fod yn Minecraft ti'n gallu tyllu yn rhywle mynd i'n rhywle ac mae weld fatha yn hwn ti'n gallu tyllu mynd i'n rhywle a darganfod stwff ac be oedd y reviewer o'n i'n darllen dweud fatha, ni'n dechrau smasho bob ddim ond yn fuan iawn i di fynd yn bored o hynna ac ti really eisiau just chwarae'r gêm yn iawn am fod mae o yn eitha satisfying cyflawni y lefela a wneud beth i fod i wneud yn hytrach na just smasho bob dim. Mae open world yn gallu mynd y boring ar ôl rhywfaint ti eisiau eich advanceio'r story quest ymlaen chydig bach. Neu fel wneud sut nes i kind of chwarae Breath of the Wild a Tears of the Kingdom fel just reidio ceffil emulator. Ceffil simulator, cwcio bwyd ofnadwy simulator. Dwi'n gallu just reidio Donkey Kong Round, I suppose? Wait, fe di fod yn hi. I just fod y Pauline. Wel, dyna'r peth, yr un peth ag Odyssey, ti'n gallu cael 2-player really odd, lle yn Odyssey, chdi di'r cap, so ti'n controlio'r cap. Mae o'n 2-player, ond mae'n amlwg yn design di rhiant a plentyn. Neu experienced gamer a non-experienced gamer. So dwi'n cofio iawn be oedd hi'n neud. Mae hi yn seithi pethau. Yndi, dwi'n siŵr fod hi'n seithi pethau. Ie, mae'n canu neu rhywbeth. Ie, i gael... ac yn stynio pethau. Rhywbeth fel o. So mae'n ddim mor hwylus a actual 2-player fel Super Mario 3D World a falle. Super Mario 3D World. Da ni di mynd nôl i chwarae hwnna roi o'r dechrau. Achos bod y mor dda. Dwi'n gwybod mae hynna'n drienus, ond very, very much enjoy hwnna. Rhaid i gael Shari cario ymlaen wneud hwnna. So fel, mae'n gymaint o hwyl, cos ti'n gallu cael dy droi fyny swigen. Ti'n gallu just troi, so os wyt ti'n rough, os wyt ti'n fel chwarae rili gweld, ti'n just yn troi fyny swigen, a just, cari fo, absolutely cari fo. So, Donkey Kong Bonanza ddo, ydych chi ffansi unrhyw un o'r stories arall? No. AI Drone Company acquires West Wales Airport.
Gawn ni weld beth awa hwnna fo. Ydy o'n mynd i fod yn un a heina, lle ma'n mynd i fatha, is it a tax write-off thing? I don't know. Headquartered in Lisbon, the company is expanding into the UK, France and Ukraine. So the site was previously RAF Aberporth. Oh, yeah. Which, so Aberporth oedd yr Defence Labs. Oh, yeah. Yeah, that's what Di hwnna'n gyfrinach? Na, ddim yn gyfrinach. Oh, right, well, I suppose ti'n gwybod. Well, y joke hilarious oedd eto yr MOD, chys oedd fanna just a fucking hilarious. Os oedd gen nhw problem efo'r iwidiot yn Llundain, oedd nhw'n gyrru nhw i Aberporth o problem oedd yn trechio yn job reit dan Aberporth oedd cael promotio oedd yn cael gyrru nôl i Llundain. So, yeah. Yeah, AI defence drones based in Aberporth. Ond eto, mae cael unrhyw... Mae cael dy economi leol yn rhedeg ar yr MOD/defence bobl /popeth fel. Does dim ethical consumption o dan. Ond ddim Daniel X sydd yn talu am hwn nag i. Y Spotify CEO. Wrong kind of AI drones. Fanna, Daniel X. So, anwyl wrandawyr, da ni wedi trafod, like, serious news stuff rwan. Please, yn ystod yr mis nesaf, as da chi'n meddwl, hey, mae'n actual stuff dylech chi fod yn trafod. Please, Blue Sky yw'ch ni. Good time neu stuff. Funny stuff. Mae'n good time stuff. Oedd ti wedi gweld bod yn ystod rhyw darts championship oedd yr boys camera yn neud ymarfer ac oedd ti jyst yn cael rwy'n just cael ei sefyll iawn fanna a cyma couple o shots a wedyn o'n i jyst ymarfer neu siw bod y cameras yn lle iawn ac oedd yr person camera wedi smasho a di cael perfect 180 a just boy camera ddo just boy camera ac oedd just stuff oedd hwnna di delightio fi fel rwy'n sydd wedi goffa bod yn stand-in am llawer o bobl ac o'n i just fel okay, that is good in the world fair play Mae rhwng hwnna, a ni'n creu am hwnna, a creu am Mandy Patinkin, ond falle na just fi ydi o. A Team Pêl-droed Cymru. Oh my god, da ni'n di siarad am yr Euros. Oedd o'n really... Ti'n ma beth o? Oedd o'n teimlad really nice, oedd ni wedi watched y matches efo'r teulu. Oedd o'n teimlad really nice i watched nhw. Fi'n gwybod oedd o'n depressing, ac yn, wel, lle'n hyd yn oed deud sut mae bod yn fan rygbi Cymru ar hyn o bryd. Mae hwnna just yn fel... Mae hwnna'n... Na, does dim geiriau. Ti'n meddwl pan ti'n gwachod rhywbeth yn implodio dy flaen dylygyd di fel yr whole WRU, ti'n fel, oh, okay, so mae hwnna, yeah, it's like America. She's fel, oh yeah, thing o'n i'n meddwl oedd yn, functioning, gweithio, all right, na, sham. Ond oedd Pêl-droed Cymru, ond dwi'n gweld Bryn, as we speak, mae Lloegr dal yn yr gystadleuaeth. Sut mae'r... Rwy'n erbyn yr Eidal. Oedd ti'n cael... Vibes yn Llundain. Os y vibes yn Llundain? Dwi'n fi di sylwi, ond... But football's coming home, Bryn. Ti'n mynd i all? Dwi'n wedi clywed neb yn... Not females. So neb yn... Wel, actually, dwi'n mwy o dod adra mwy aml efo tîm y merched. Ond ti'n clywed o'r lawt yn canu ac yn it's coming home. Oh, fuck off. Mae'n 3:00 yn bore. Fuck off adra ni'n cael tomat. Bryn. Ydy dwi'n mwyn gosti Ealing yn siwtio ti. Falle dyle ti llwyr Cotswolds neu rwla. Just rwla distaw. Na, paid yn mynd i'r Cotswolds. Dyna lle mae J.D. Vance yn mynd ar wyliau. Oh my god. Yes, dyn, oedd hwnna like a segue gorau rioed. Ti'n amazing. Da iawn. Ydy, weles i hwnna fel, ac o'n i fel, dwi'n mynd i clicio troedd hwnna. Be ffoc mae J.D. Vance yn mynd i wneud yn fucking Oxfordshire, neu whatever, lle bynnag mae fan. Ni'n just fel, man, mi nas i fynd ar parti plefi, a nas i aros mewn bwffin yn y Cotswolds hefo Twbatwym. Oedd o'n creepy, cos oedd pob peth yn really, really flat, ac oedd y cerrig i gyd yn really, really felyn. So oedd o'n super, super diarth i fel rwy'n sydd wedi tyfu fyny yn Sir Feirionnydd. Oedd o fel y wlad, ond like, oedd o bach yn wrong. Oedd o tymach fel AI generated, quotes, y wlad. Lloegr be freaking me out, man. I'm like just about to gymod efo stinky Grangetown. Mae'r cerrig yn lliw iawn, mae'n ffain. Oce, dewch efo ni i rwle lle nad oes dim byd yn tyfu. Y bell no bod amser, y bell iawn i ffwr. Diddly-do.
Diddly-do, lle mae'r Middle Easterners I gyd yn wyn, a Jerry Bruckheimer sydd yn rhedeg y siw. Mae hefyd wedi dweud, mae'r music... E-bost ddim yn bodoli, so sa enwa neb di cael ei ryddhau gyda nhw, oedd yn gorau gweithio allan I hun. It's fine. Mae Afghanistan yn hollol fine. A mewn yn ialwch anferthol, mae'n bosib gallu tracio lawr person. Completely fine. Hollol fine. Na, mae nhw'n magic hashashins. Mae yna magic hashashins yn efo. Hashashin. Dyna... Ashmokda, Mae hwnna'n actually yn gair. Dyna lle... Nes di watched Assassin's Creed, a dyna lle... Da ni di ffeindio allan lle mae'r gair assassin yn dod o. Dwi agor bod y gwrandawyr ddim. Mwynhau y ffordd chi deud o ni. Hashashins. Yeah. It's true, drach yn y fi, Persian Scholar. Yeah. Dowch efo ni, Trwy'r Sands of Time. Okay, dim mwy o AI nonsense. Oedd 2010. Chi'n cofio 2010? 2010. Oedden ni'n cychwyn y show yma. Oh, God, it's different age. Oedd pethau'n awesome. Oedd. Mae'n okay. Diolch efo ni. Yn optimistic. So optimistic. Alfred Molina yn cael fucking time of his life. Oedd o'n great. Guys, welwn I chi ochr draw. Dewch. Dewch efo ni. Sands of Time. Sands of Time. Sands of Time. Have you wondered how you could have found such a treasure? The gods have a plan for you, a destiny. I've seen its power with my own eyes. Releasing the sand turns back time. Only the holder of the dagger is aware of what's happened. How did you do that? Only the dagger can unlock the sands of time, and there are those who would use this power to destroy the world. Time will erase everything. The only way to stop this Armageddon is for us to take the dagger to the secret Guardian Temple. We must take it there, Dastan. You really enjoy telling me what to do, don't you? Only because you're so good at following orders. Yeah, don't press your luck. Assassins. They strike terror into the heart of all they cross. Such a noble prince. Leaping to assist the fallen beauty. Who said you were a beauty? There must be a reason why you can't take your eyes off me. You're... I... Find him! The High Temple. It's guarded by some sort of demon. Dastan, where's the dagger? You're welcome to search me for it. You'll have to be very thorough. It's time. We have to get out of here. Mae'r Sands of Time wedi tripian trwy'r cloc. Mae'r sgwennu mawr mewn papyrus wedi dod fyny. Yndan, da ni'n 2010. Da ni wedi gallu rewindio amser yn ôl I pan oedd bobl yn meddwl bod computer game adaptations yn syniad da. Hai fi ddeud, rioed wedi chwarae Prince of Persia? Na, rioed. On Sega thing, yes? Ie, dwi'n meddwl... Mae'n un o hynna lle nath gychwyn yr fatha... Mae'n super cynnar, ynddo? Yr animation nath wneud o yn really poblogaidd, oherwydd oedd o'n edrach fatha, oh my god, mae'r boi ma'n actually rhedag ac yn neidio, ag... nathyn nhw ddim rotoscope, dim hwnna dyn nhw, mae'n really enwog sydd nhw di basically... Ffilmio I frawd neu rhywbeth nath o, yn dweud, fyna mae'r bloc yma'n marcio fo'r llawr, a nath nhw ffilmio fo, a wedyn nath o wneud frame by frame, wedyn... rotoscoping ono fo I gael yr animation yn iawn so mae ar YouTube mae hwn dwi'n cofio hwn dwi'n unig beth yn cofio
Prince of Persia 1989. Can I just dweud, dwi wedi log yn mewn i Letterboxd. Dwi ddim yn logged in fel fi hun. Dwi'n gen I ddim login. Gesha pwy sydd ar y front page reviews. It's Mr. Lestin Lloyd. Lestin Lloyd? Mae Lestin Lloyd, ti ydi fel y 5th review lawr. Ti ar y front page reviews am Prince of Persia. Ti wedi rhoi 3 hanner ydw fo. Ar gyfer Prince of Persia. Yes! Still. Still. Beth, dwi'n grabio fo i fi cael gweld be mae'n edrych fel. Mae'n edrych amazing. Who's my company? So ddo ar yr Apple II yr un gyntaf. Really? Apple II? Wow. Literally? 1989. So, oedd na adeg pan oedd Apple Gaming yn, ddim yn joke? Well, yeah. Wow. Ond ie, ti'n sôn am fatha platformer game, so ie lot o jumpio. Ond fel ti dweud, animation really nice. Reit e. Dwi'n enjoyo mini Solero rip-off o Lidl, right? Hwna sy'n actually ar y packaging. Mae'n deud Gelatelli mini Solero rip-off. 12 mewn box. Outstanding. 10 allan o 10. Maen nhw'n neis ag yn oer a dim byd fel yr dusty Persian amnialwch ma da ni wedi bod yn watch dwan. Be na i ddweud sydd yn refreshing ac yn oer ac yn amazing ydy perfformiad Mr. Alfred Molina yn y ffilm yma. Greatest of all time. O'n i'n poeni pan ddoth ymlaen i ddechrau ni'n oh no, what's going to happen now? We're going into deep comedy central ag fydyn fod yn mynd i fynd yn shambles. Ond no. O'n i wyndro efo'r ffilm ma, mae yna fatha 6 gwahanol thema yn y ffilm ma, a ti sort of, mae nhw'n whiplasho o un, fel ti dweud, Alfred Molina troi fyny, a mae'n mynd i fatha... Mae o mewn ffilm completely gwahanol, a dwi eisiau bod yn y ffilm... OTT comedy, a ti fatha, masterpiece. Well, just a brilliant. It's the ostrich racing... Shake bandit lead. Anyway. A dwi'n licio treitha, trethi, sorry. Dwi'n licio trethi. Dwi'n dweud oedd licio trethoda. Wel, pwysig. Trethi, dwi'n licio trethi. Ti yn neud extra gwaith i ddyn Bryn. A ti sort of... Chos o'n i di sgwini lawr, dwi'n di sgwini lawr... Mae'n eitha slapstick, mae'n swords and sandals, mae'n mystical, mae'n swashbuckling, mae'n screwball comedy, mae'n eich beth. Ond bach o Life of Brian vibe yn dechrau dod trwad ar yma. A ti sort of, a ti ydyn yn mynd okay, cool, yeah. So hwn oedd y peth o'n i'n bach yn fyddordeb o'r so... Mike Newell oedd yr cyfarwyddwr. Let's go. Geisio, peid un o'r ffilms mwyaf nabyddus amdano? Mi'n teimlo fel dylen ni wybod, ond dwi ddim. Mae fe un o'r enwa na, lle dwi'n teimlo fatha, dwi wedi gweld i stwff o. 4 Weddings and a Funeral. Wrth gwrs. Yeah. Ond fod mae Prince of Persia yn debyg iawn i hwnnw, os ti'n rhaid tywod dros bob man yn 4 Weddings and a Funeral. Well, Magic Gyllenhaal yn rhedeg rownd ag yn mynd, fuck, Donnie Brasco. Mae hwnna'n ffocin mynd â chdi rhywle hollol wahanol eto. Wedyn mae gen ti pobl ysgwynnu fo, boi nhw Boaz Yakin, fod un o'r pobl ysgwynnu Now You See Me. Wel, mae hwnna yn certified masterpiece. I oedd ysgwynnu fo boi nhw Doug Mevo, a fod un o'r pobl oedd creu y cyfres Narcos. Ar gyfer... Mae hwn yn mynd i bob man Bryn. A beth sy'n wedyn hefyd ydi, a fel dis ti gynt, Jerry Bruckheimer wedyn fel cynhyrchydd anna fo. Ti fatha, some rhyfedd bod y thing ma fod ddim clem be mi o'n neud. Na, mae'n amazing. So, plot synopsis.
Mae yna cwpl o bobl ar IMDb di trio neud o. Fi'n mynd i trio ffeindio'r un sydd ddim yn fel insanely hir. Adopted from the streets of Nasaf by King Shahraman of Persia, young Dastan grows up amongst royalty and quickly earns his place as a mighty warrior and prince. His brothers Ghasev and Tus plan battle strategies. A spy sends word that the holy city of Alamut has been supplying weapons to enemies of Persia. Taking matters into their own hands... Pretty much. Tus orders an attack on the sacred city and for his fall, Dastan uncovers the beautiful princess Tamina. When King Shahraman died... Okay. Mae'r plot scenario ma just amdan like a 10 munud cynta. Okay. It's basically time travel mechanic. Edrych bys fod i bod yn great mewn computer game. Mae literally fel yn y Nintendo SNES emulator ar Nintendo Switch Online. Ti just yn gallu like reversio. Os ti'n cocio fyny yn y game, ti just yn gallu mynd cer fi nôl like 10 eiliad a wedyn ti just yn cael ail chwarae fo. It's great. Mae'n great. Mae'r ffilm yma yn be mae bobl gwyn yn meddwl ydi like awesome stuff amdan y dwyrain canol. You know, skip all that war nonsense. Wel, chos... Mae'n edrych mor dda fo! Mae'n i fod yn deg. A mi wedi cael ei ffilmio ar ffilm. Wedi cael ei ffilmio, cos o'n i'n meddwl, oedd y grain effects yn dda iawn os oedden nhw'n neud nhw yn 2010. Oedd yn eitha hilarious yn y cychwyn, chos maen nhw'n trio galad i cadw cysylltiad nôl i'r ffaith nad bod hwn wedi dod yn ôl o'r video game. So mae'n yn yr trafod nhw'n ymosod ar Alamut. Mae gen ti fatha'r stealth mission i cael ar walia. Oedd o yn episodic fel na, ynddo? Wedyn gen ti oedd nhw wedyn, oedd o'n dweud, we need to attack these 2 gates. A wedyn mae'r camera'n panio'r giat gynta, a wedyn panio i'r ail giat. Ti oedd, fel o fysa cutscene mewn video game. Okay, definitely. Wedyn mae gen ti wedyn, lle ti'n gorau diag o'r dre wedyn, lle gen ti fatha neidio o platform i platform yn torri yr reins, y ceffylas o nhw'n gyd ar y dag i ffwr, a wedyn gorau parcourio trwy'r hol lle gyd. Nath y ffilm yma neud Assassin's Creed yn well na Assassin's Creed yn y ffordd oedd y shots na o fo yn sefyll ar darn y brenna ac oedd wedi cael y rhap ac wedi oedd o'n neidio lawr wedyn. Assassin's Creed dive yn well na Assassin's Creed yr Assassin's Creed dive. Fod yn y ffilm arall, oedden nhw wedi gwneud y stunt torri record mae'r boen yn disgyn awr. Ond oedden nhw'n cyddio efo mwg a neu cutaway a bullshit. Yep. So mae nhw'n... Mae gyd wedyn yn troi mewn i fatha slapstick wedyn lle mae... a high camp lle gyn ti Ben Kingsley a ti fatha tybad pwy ydy'r villain yn y ffilm yma tybad yn drian o Ben Kingsley mae'n actio bad guy yn gret ond oedd o hefyd yr unig non-white person yn y main cast os ys bod i'n neud yr scene Iron Man 3 yn hwn a ddim bo oedd yr actual boy drwg so wedi bod yn amazing fysa hanner bod yn gret mae'n just so mae'n nhw'n mae'n hwyl just mae o yn camp tyma yn y ffordd bod o yn dio ddim yn ironic mae o'n neud stuff ridiculous mae'r stuff yn teimlo yn shot on look mae'n teimlo mae pob yn committed iddo fo ti'n watched nhw'n actio fo right ti'n watched nhw'n actio fo ac wyt ti just yn mynd dwi'n gwybod bod nhw'n gwybod bod hwn yn silly ond mae o fel pan ti'n chwarae like, fel dyna beth i actio yn dweud like, ti'n chwarae rhywbeth ond mae o fel darllen like, fantasy novel neu rhywbeth like, dwi'n gwybod objectively yn y byd gwyn mae hwn yn teimlo'n silly ond nes i actually just fel mynd fewn like, achos oedd o di ffilmio mor neis dwi yn bersonol yn really lyfio dwi'n credu nes i roed fel rhan o'r after party cwpl o benodau nôl nes i roed falle The Adventures of Amina Al-Sirafi neu The Daevabad Trilogy fel 2 llyfr so set o lyfrau 4 llyfr wedi darllen yn ddiweddar gan
Shannon Chakraborty, a mae hi'n scholar o'r Dwyrain Canol, a mae hi'n Muslim hi hun, a mae'n sgwennu amdan yn y ffordd mae o'n brydferth, a mae fel yn y ffordd mae Frank Herbert yn edrych o Steffan Dŵn. So ti'n edrych yn y fo, lle mae o'n, ti'n gwrando ar y gerddoriaeth, ti'n gwachod yr defnydd gorgeous, yr machlud hael na, yr tywod, yr gwres, yr brocades, yr gemwaith, yr popeth. Achos bod hwn yn Disney film, o'na chyfflod y bres yn y fo. So pobeth yn edrych yn really dda, ac oedd wedi ffilmio'n really nice. Ac oedd y sgript yn gachu, ond oedd popeth arall yn really dda. Ie, mae nhw, oedd y sgript yn shocking. O'n i hefyd, o'n i'n eitha impressed efo acen bod Jake Gyllenhaal. Fair play. Oedd o di, nes i'n spotio mi. Oedd o'n swnio fel sais o'r stryd. Middle Eastern cockney efo, because he's a guy from the streets, isn't he? A nath thracian o ddim slipio o gwbl, o'n i'n eitha impressed efo hwnna. I'm impressed. Oedd o obviously di fo'n hangio allan efo The Man, The Legend, Alfred Molina. Allwn ni gael sidebar? So mae Alfred Molina, so The Prince of Persia ydi, mae Jake Gyllenhaal, one step ahead of the centre, fod yr street urchin bach ma, mae'r brenin fel, na, mae hwn yn cool guy, he's going to be a great man. Great guy. Mae o'n arwain yr attack ma ar y dre ma. Na, mae dad fo'n cael ei mydro, a mae nhw'n cyhyddo fo neud o. Mae o'n disgyfro'r MacGuffin. Ydy mae o, y special magical cyllall. A wedyn, mae frawd o eisiau'r MacGuffin. Mae'n dweud, na, MacGuffin fideo hwn. A wedyn, mae'n dweud, wel, nes i'n cael anreg i dad ni oherwydd bod ni wedi cymeryd y lle yma, so dyma fo yr thing ma i roed iddo fo. Mae nhw'n presentio fo i dad, a mae dad yn rhaid clogin ma. Mae hwnna'n cool yn dydio. Mae'r clogin wedi ei wenwyno. Sut wyt ti'n gwenwyno clogin? Mae'n amazing. Mae'n cwcio'r boi fel crisp. A ti'n fatha, ond gyda ddillad. Na! Mae'n cooked to a crisp. Cooked to a crisp. Ac mae'n sy'n neb yn stopio i gofyn otha, hei, pam sy'n fod i gwenwyno'r clogin ma? Mae'n ffain. A roed o iddo fo o flaen load o bobl. McLogin ydi o. It's a McLogin. Mae'n ffain. So wedyn maen nhw'n goffa dianc efo'r beautiful princess mae pawb di bod yn sglyfio dros. Yr unig menyw sydd yn cael siarad yn y whole film. Princess Tamira, Gemma Atherton, that's right, the whitest of white people. Maen nhw'n rhoi lot o fake tan arni. Mae yna behind the scenes video dwi wedi rhoi yn y notes. Dwi hefyd yn credu dylech chi watched, chos mae just yn dangos just faint o bronzer yma. 2010, oedd hi'n peak bronzer i bawb anyway. Peak bronzer. Anyway, maen nhw'n dengyd, mae o'n ffigur allan, mae'r McDagger Griffin ma yn reweindio amser, a mae o'n special. A mae'n cymryd awr arall o'r ffilm iddyn nhw ffigur. Wel, beth dwi'n lyfio di, fatha, deita fath beth wan, bod chdi'n pico fyny magical dagger wan. Cool. A ti'n pwyso'r gem ar y handle, a ti'n ffindio allan bod o'n reweindio amser. Very cool. Fysa chdi'n ffricio allan o set? Ond dydw i ddim yn special magical computer game character. A oedd chdi'n mynd fatha, Dwi hefyd wyt ti'n byw yn yr anialwch yn y Middle East. Mae magical shit yn digwydd rownd chdi o hyd. Mae Jin, Bobman, mae na mystical magical stuff yn digwydd, carpets yn hedfan rownd chdi, parrots yn siarad. Fuck's sake, Bryn. Mae gen ti staff, sy'n hypnotisio pobl. I mean, Bryn, mae hwnna mor culturally unaware ohono chdi. Eich bod ni'n cymysgu y Latin. No, mae'r ddain nhw'n magical boys. Magical, sexy Middle Eastern boys, efo good six-packs. Good six-packs, na. Ond ba pawb yn gwybod y person mwy o sexy yn yr whole film ydy Alfred Molina. Mwy o notes ar hynna wedyn. Mae yna gifts, chest-bearing Dr. Octopus i ddod i'r chat yn fian iawn. Maen dianc ar draws yr anialwch a maen nhw'n cael ei disgyfro gan Alfred Molina.
beth ydi job fo, Bryn? Dion Sultan or rhywbeth? He's the sheikh of the Valley of the Bandits. Yeah. Okay. Deadly Valley. Shake it like Alfred Molina. Mae o fatha rhyw hive of scum and villainy. Fo ydi yn Les Mis y boi na sydd yn rhedeg y pub yn Les Mis. Thénardier. Thénardier, ydych chi. He's Mr. Thénardier. I bet bod o di actio hwnna. Surely. Probably. So fo'n crime against the thespians. Fo fysa mae'r Mos Eisley. Fo 100%. Yeah. Fo bysa y boi oedd yn boss ar Fagin. Yeah. Like, just slightly mwy charming na Fagin. Fagin. Ond dim pod racing maen nhw'n neud efo Marci, be maen nhw'n rasio. Ond, maen nhw'n neud ostrich racing. Yeah. Okay, nawr te. Yes. Mae'r ffilm yn stopio am fatha 5 munud bach i esbonio ostrich racing. Masterpiece yn dod fewn. Cos maen nhw'n tri wneud allan fel, he's not a threat to our friends, our main characters. Yeah. He's a fun time ostrich racing tycoon. Yn Disney na dweud, I've just seen Swiss Family Robinson and I think I got this great idea. So cwestiwn fi di, ydy hwn yn Fox film gafodd ei brynu gan Disney? Mae'n deud Disney Pictures yn yr actual... Ia, ond dwi'n wydroch ys... Na, cos bys fo'n deud... Oedd o'n deud Disney ag yr... Oedd a Disney Pictures film, right? Drychwch o fyny. It's a Walt Disney Picture film. Yes. Dwi yn mynd i trio ffeindio clip. Nes i arifo yn y chat, pnaw ma, beth sydd wedi digwydd pam... So, mae Gemma Arterton a Jake Gyllenhaal yn dengid hefo'r myg cyllall a maen nhw'n endio fyny'n trasio ostrich racing operation Alfred Molina. A wedyn, mae yna lot o mygyffin i stuff yn digwydd. Mae Alfred Molina yn dal fyny fo nhw. A mae yna speech... A mi nath i pwyntio allan Oscar-worthy speech. Mae Alfred Molina yn esbonio i Jake Gyllenhaal a Gemma Arterton suicidal tendencies yr estrys. Dwi really angen i ni ffindio YouTube clip a dyn ni angen rhoi o fewn. Cos ys di bobl heb watched y ffilm yma, right? We've been tracking you for a week. That little riot you started, it went on for 2 days. My beloved racetrack. All washed away like footprints in sand. You see Anita there? Look at her. She's all that's left of my gaming empire. And no matter your skills as a promoter, you can't organise an ostrich race with just one ostrich! Am I right? Yeah! Yes, sir. Come with me. Did you know that ostriches have suicidal tendencies? Look at this poor thing. She used to be a grand champion. Now I have to watch her night and day to make sure she doesn't do anything stupid. Obviously. Rwan ydy'r amser i fi fynd mlaen am Alfred Molina crush fi. Oh, go for it. Mae hwn yn fel deep-seated psychological yearning. Mae Alfred Molina, mae o'n chunky zaddy. Mae outfits o'n Spider-Man 2, lle mae gen fo fel yn llythrenol, dwi'n eitha hyderus mae baril ydi chest fo. Ond yn Spider-Man 2, mae'r actio, mae o'n anwyl ac yn lyflu, ond mae hefyd yn psychotic. It's just, yn Frida. Mae hefyd yn sglef yn hwnna, but... Nes i fod yn actor y West End. Go on, te, Bryn. Ti di bod yn yr un space efo? Talk to me, Bryn, talk to me. Oedd o'n chwarae Rothko. Yr Stripes artist? He does Stripes? Okay, cool. Be hwnna fel? Oedd o eto fatha, oedd o fatha mwy na line fatha un location, ond oedd o fatha dros amser fatha peth. Ac oedd o just fo a'i assistant newydd o. Yn hwnna.
O bosib. Oedd o just yn lines? Oedd y poster just yn lines Alfred Molina's face? Ond oedd eto ti'n cael really sort of intensity fatha just bang yna, ti fatha holy shit. Allai ddim deud wrthych chi, like, mae hwn yn fel, mae hwn yn mynd â fi nôl. Ti'n neud like inner child work. Oedd watched Spider-Man 2 nes I fynd, oh my god! Just afresymol. Ac oedd watched y ffilm yma, hyd yn oed bod o'n sglyfllyd. Oedden nhw'n di wneud I ddannedd o edrych yn rhy wael. Sglyf seimllyd, hilarious. Ac oedd o'n cael i'w sioe acen I hun. Spectacular. No notes. Alfred Molina. Nath o surprise fi, dwi'n tro gyntaf fi weld o'r actually siarad efo Iacen greiddiol o. O'n I fatha... Rhaid pan fi dwi'n weld o'r cyfweliad ar The Late Late Show with Craig Ferguson. Oedd y blynyddoedd yn ôl. Ydy Craig Ferguson yn Sais? Na. O'r Alban. Sorry, God. Wow, Sean, fucking hell. Sorry yourself out. So mae o'n... So dwi'n dod on am yr ddain nhw'n dechrau siarad a mae o'n fatha efo acen Saesneg wedi fatha be ffwc. Mae'r boi man yn gocni. A ti fatha, ac oedd y ddain nhw fatha, hello dear. Oh, hello. Oh, wait. Fucking hell. Just, sheer delight. Cos o'n i'n nes i'n hyd yn oed edrych fyny'r cast, right? A wedyn, oedd Bryn di textio mynd, mae Alfred Molina yn cael time of his life yn y ffilm ma. Ac o'n i just fel, mae o'n just yn cnoi y scenery. Mae o'n just yn hamio hi fyny a just yn cnoi bob un scene sgyn efo. O dwy'n bob un. Chys I ryw radda, dwi'n teimlo, ti'n cael fatha inset shot o fatha Gyllenhaal yn gwenu fatha giat. Ond diolch really neud i'n byd blaw am kind of neidio. So ti'n sort of teimlo fatha, alright. So mae'n fatha bach o fatha vacuum bach yna. A lle ti'n wedyn yn cael gyn ti Molina dod I fewn. Mae o'n gor-actio I nid I fyny. Dwi'n meddwl amdan faint gilliad mae'r gweddill actually manage o wneud. So ti'n dda, fair play, Mae'n neud job, edros o job yna. Ond Olivia. O'n I gas gyda I weld parkour mewn ffilm. O'n i'n meddwl oedd o'n awesome yn y ffilm ma. Oedd o'n ti'n cael ei wneud yn dda. Dwi'n meddwl, mae gyd o'r bits yn really dda. Mae o'n dda. Pa'n cael ei wrong. Mae o'n di setio fyny dda. Mae'n amlwg bod o'n stuntwork anhygol di digwydd. Mae'n andros lot o waith I mynd I fewn I wneud o. Ond dwi'n mynd teimlo bod o'n adio byd I fi i'r ffilm o gwbl. Mae bob un ffilm dwi'n I weld o mewn. Beth ti'n cael di fatha rhyw 20 o cuts I fewn I wneud un golygfa a ti just yn teimlo'n sal yn gwachio do. Ond hwn di'r sgil sydd gyda fo yn athadol o'i fewn i'r castell a dyna sy'n deth o'i ffwr o'r wrth o bobl yn dechrau'r ffilm. Mae'n rhan hanfodol o'r game. It's a computer game movie. Assassin's Creed. Hynny ydi, mae'r action a'r pethau yn hwyl ac yn corio... A mae'r ffilm yn lliwgar. Dwi'n gwybod bod yn Assassin's Creed. Mae'n coreographed. Dyna be di... So, dwch efo fi ar siwrna. Nes I wylio Rush Hour ddoe am y tro cyntaf mewn... Oh, god, 10 mlynedd. Hang on. Go on, Bryn. Chris Tucker a Jackie Chan? Yeah. Oh, shit, okay. Ac yn trio esbonio the kids, taw dim... A nath boi yr enw Deiniol yn blwyddyn fi'n Aberystwyth. Completely chwthi'n brain fi fynd. Ac ni just fel, pwy sy'n ennill yn ffeit rhwng Jackie Chan a whatever. Ac oedd o fel, na. Dim cwffio, choreography ydy be maen nhw'n neud. Ac y mwyaf dwi'n edrych arno fo, mae o fel, dwi'n gwybod, mae hwn ddim yn hot take, mae hwn yn particularly Solero temperature take. Ffaith bod mae Asian martial arts ac I ryw raddau rwan, Western parkour a stunt performers ydy'r
dawnswyr ar sgrin newydd. So, oedd ti'n arfer mynd i watched Fred Astaire a Ginger Rogers yn neud Beautiful Moves. Rwan, obviously, mae bobl eisiau Beautiful Moves ond hefo fighty stuff a flick-flacks. A rhai fi ddeud, oedd y ffilm yma eto, di ffilmio mor neis, unwaith eto, oedd y dialog yn dog shit, ac oedd o'n cheesy a wrong a aggressive. It did what it says on the tin. Ond dyna beth oedd yn neud o'n camp. So camp, dydw I ddim yn expert o gwbl hyn, ond o fy mhrofiad I fel rwy'n sydd yn, quote, darllen media, which sut wyt ti'n survivio, I suppose, dyddi yma, di, like, ffigur allan pwy sy'n trio gwerthu be i chdi a pam. Mae camprwydd yn absolute sincerity yn yr... Ti'n gwybod bod be wyt ti'n gwneud yn over the top. Ti'n gwybod o gyd. Ie. Ac wyt ti'n neud o gyda hwyl a sincerity. Di o'n eich di'n sal, Bryn, gormod o cuts a gormod o moves. Ti'n cael gormod ond Cloverfield syndrome. Ti'n cael gormod ond efo, ti'n teimlo ότι ti'n methu cadw trac o beth sy'n mynd ymlaen. Wel, golygu gwael di hwnna, de. Golygu gwael. A so ti'n di gweld, a dwi'n teimlo eich bod ni di gweld gormod ond efo yn ffilms o'r genedlaeth yna, ti'n sôn am y Bourne stuff, ti'n sôn am... Ti'n edrych ar hwn, so ti'n... Rwy'n peth yn ethon ni fo Assassin's Creed, mae'r y stwff sydd yn allan rwan, hyd yn oed o mainstream, like the Marvel, the big fucking huge stupid dread Marvel stuff, mae hwn gymaint yn well. Nes I enjoyo hwn. Mae fel the inshitification of bob beth effect in real time. Nes I enjoyo hwn mwy na lot o'r stwff dwi wedi gweld yn ddiweddar. Be, achos ni neu just yn gyffredinol? Just yn gyffredinol. Oedd o lot well na Jurassic Park Oedd o lot mwy o hwyl. Di hwnna ddim yn mynd I fod ar after party. One to avoid. Ond oedd I teimlo eich oedd y ffilm yn awr a 55 munud. Ac oedd o'n teimlo fel bod na fatha rhyw hanner dwsin o jump cuts. Lle o na fatha... So, gyd ti un o golygfa lle ma nhw'n gwachad y carafan at yr angladd yn mynd I fewn. Ma nhw'n cytio I nhw'n cario rhyw foi I fewn. A wedyn ma nhw'n cytio wedyn I tu fewn i'r thing lle ma nhw'n ôl I dillad normal nhw. A ti fatha... hang on, nes I just space allan. Y cant, ie. A ti sort of fel... Oce, mae'n rhywbeth I digwydd rhwng hein, a wedyn, mae gyd si wedyn rhyw 56 parkour I fatha action sequences, lle ti'n mynd teimlo fatha bod o mewn perig, dos am arc, dos am dysgu, mae o ar I max skill fo straight away, a mae o just fatha neidio heb ddim fath o perig iddo fo, so ti'n teimlo fatha, oce, mae'n rhaid I tynnu 2 o'r golygfeydd yma allan, a ti'n mynd colli bit, ac os ti'n pen actually neud y ffilm 20 munud yn fyrrach, a ti'n meddwl lle hynna probably eich nid o'r well. Ond eto, dwi'n cytuno fo chdi, dyn nhw'n ddrwg, ond mae'n ormod ond nhw dwi'n teimlo. A maen nhw'n just yn neud yn anodd cadw trac o'r action. Yes, wyt ti'n gallu siarad I fel yr effects, bod o'n 2010, oedd o'n teimlo hyd yn oed bod yr effects budget wedi deploy on. Oedd yn gael ei wneud y ddiweddar. Oedd yn adroedd yn ddefo o'n i'n fod o'n i'n disgwyl fo sefyll allan fatha oedd o'n eich o'na cwpl o fframiau macacw oedd yn sefyll allan ond ar y cyfan oedd bob dim yn teimlo'n really solid a fod yna enwedig fatha'r y backdrops o'r dinesu a bob dim yn teimlo fath oedd nhw actually yna. A be oedd nhw wedi wneud oedd nhw heb di ffilmio mewn yr un ffordd ar hen ffilms a reid matte painting o flaen y camera a wedyn seithi drwyddo fo. Ond oedd nhw wedi ffilmio lot o'r shots
ar location yn Morocco, a wedyn di planio allan yn barod, reit, mae'n fwnco ma'r castell mae'n mynd i fod, ac oherwydd da ni wedi cael y golan iawn yn fyma, a falle da ni'n gwybod be mae'r golan mynd i edrych fel, hwnna'n hytrach yn gwneud bob dim yn y computer, oedden nhw efo rhyw fath o reference i fynd off. So, oedd y 3D modelers efo lot o fynd, yr un peth, ac oedden nhw wedi gwneud y ddiweddar efo be di'r ffilm Wizard of Oz ddoth allan yn ddiweddar? Wicked! Nath nhw wneud o, ond doth nhw fynd OTT ar y lliwia bob dim just i over-emphasisio bob dim. Lle oedden nhw wedi adeiladu dan gwylod o'r set, so bob dim oedd wedi cael ei wneud yn Pinewood, oedden nhw'n wneud dan gwylod o'r set, a wedyn adeiladu uwch ben hwnna wedyn. So wrth gwrs oedd gyda'r 3D modelers rhywbeth i fynd off ar gyfer o'r gwylod a adeiladu'r ben efo yn y top, yn hytrach na just bob dim ar blue screen tu ôl iddyn nhw. Oedd na rhywbeth gywir yna. So ti'n cael y teimlad na fatha, dio ddim yn Star Wars prequels lle mae bob dim di peintio fel. Yn shocking hefyd oedd fod yr effaith o'r actual Sands of Time yn y diwedd yn dal i fyny. Doedd na'n byd yn really, oedd na mymryn o'r darna disgyn ag yn teimlo dda. Ia, oedd hwnna'n teimlo dda bach o'n ormod o'n yna. Fatha lle oedd o'n fatha'n skate, oedd o'n surfio. Hwnna oedd y darn lle oedd bob dim yn CG, de. Pa bit oedd hwnna? Oedd y castell i gyn disgyn rownd efo, ac oedd o'n mynd lawr ar y tywod, ac oedd o'n gorau trio neidio i fewn trwy'r drws ma i fewn i lle, so oedd bob dim rownd efo yn blue screen. Ac hwnna fatha, oce. Dim yn jarring ddo na, dim yn fel... Dim fel James Bond a'i fucking Invisible Car. Dim yn golwg fan o'n i, dim fel James Bond, oedd pam oedd yn surfio ar... Ia, ti'n iawn, sorry. Hwna o'n i feddwl, dim yn Invisible Car, yr un i'n ffilm ddo, ia. Ie, rydyn ni ffilm, Ond oedd yr holl mynd yn ôl mewn amser thing di cael ei meddwl amdan a executio'n really da, o'n i'n meddwl. Eto, plot, di roi at ei gilydd yn amazing. O'n i'n, achos oedd Bryn erbyn y diwedd di mynd, so nath ddim byd actually digwydd ac oedd ei gyd yn retconned yn ôl. It was all a dream. It was all a dream, Ond eto, i ni fel cynulleidfa, swn i'n darllen hwn mewn is-deitle, neu swn i'n fel esgus bod y mewn iaith wahanol. Achos yr dialog oedd yn shite. Oedd just yn weird a... Sorry, dwi wedi bod Oasis concert newydd fod, mae'r gair shite yn sownd yn pen fi rwan, a dyna sut dwi'n mynd i ddeud o. Os i'n darllen un o'r adolygiadau? Be? O Oasis? No, oedden nhw ddim yn shite. Just Mancunian Sean's yn dod allan. Fair play. Ond oedd o'n lyflu, chos erbyn y diwedd, oedd ti'n gwybod bod ein prif gymeriad wedi bod trwy some shit. Ond achos bod oedd i rewindio amser, oedd o wedyn wedi mynd yn ôl i adeg lle oedd pawb, a neb arall i bod trwy'r shite yma. Ond oedd o wedi... So oedd yna, kind of emotional pwysau. Oedd y diweddglo Siodil Eden. Oedd y diweddglo yn Siodil Eden. Ond yna kind of syniadau a cysyniadau yna fo. Wel, eto, un o'r peth efo time travel, oedd y peth pwysig i wneud ydy diffinio y reola time travel yn y cychwyn a sticio iddyn nhw. Ac os ti'n newid y reola hanner ffordd trwad, dyna pryd mae'r cynulleidfa mynd oedd, fuck off, fath o beth. Os o'n nhw wedi gweithio allan y mechanics a wedi dweud, dyma sut mae hwn yn gweithio. Yr un peth fel ti'n meddwl, wel, agon, mae o di cracio'r thing ma, ond wedyn mae wedi cael y thing yn ôl, so ti'n meddwl, sy'n mae wedi cael mynd yn ôl, dwi'n quite yn da. Dwi'n meddwl oedd o herwydd, nath hi esbonio fod oedd y ferch bach wedi pleadio i'r diwia pan oedd y diwia mynd ac oedd yn please madda i ni a nath diwia rhaid chance arall ddyn nhw. Ac beth dwi'n gael ydi, oherwydd fod o yn cwffio ar ochr
y da, ac dwi'n gwybod, mae'n obaith i ni fy man, nhw'n chance i'r boi yma. Ond hefyd, spoilers, yr whole ffordd oedd nhw y diwiau, basically, o'n nhw di sberio bywyd un merch fach, ac mae na wastad fel priestess neu whatever yn actio rôl y prif fach. Ac oedd hi di marw, oedd Gemma Atherton wedi actually marw, so oedd y diwiau fel, iawn gret. Oedd y merch bach wedi pleidio ar rhan y dynol rhyw. So dyna, da ni gallu ddim bod yn shit, weithiau. I don't know. Well, in 2010, falle oedd stuff... Na, dwi'n meddwl i dal yn eitha shit. Shit stuff yn digwydd yn 2010? Oedd. Okay, checks notes. Oedd ni just yn bach mwy o beithiol. Oedd yn mor shit. Nath ni cychwyn podcast oedd just yn reviewio, like, ffôns newydd. Ie, ti'n gwybod, oedd yn gret. Ti'n cofio hynna? A just mynd, iPads. What's all that about? Mewn cadar ac yn ystyn iPad allan yn y degynna da, ie. Oh my god. Wow. Ydy just yn chroniclo. Ydy o fel, tas o ti'n neud podcast pan oedd yr Industrial Revolution ydy? Ac oedd y ti'n mewn pentre bachan o'r enw Merthyr Tydfil. Wel, na chdi pitch i chdi fyna BBC. Reit, Oh my god, Fath ar vlogs na, Bigfoot vlog. TM. Just meddwl, a wedyn, like, ti just yn y pentre bach ma'n lyflu, a wedyn ti ddechrau gwneud, it's like, mae na couple of businessmen di ffindio AI, Glo. Maen nhw di ffindio silicone, glo, drws nesa. Wel, actually, oedd y glo yn dod o llefydd eraill. Yn Merthyr, oedd nhw just yn iwsio'r glo na i toddi lawr yr haearn oedd nhw'n cael o... Mae Mr Williams wedi penderfynu agor ffactri newydd i creu... Wel, hwn yn mynd i helpu ni. OK, gret, so mae'n agor y ffactri. Be di'r ethical use of haearn? A hefyd, mae'n talu ni mewn bitcoins. Sorry, tokens, ti mond yn gallu gwario yn siop fo. Ti'n gofio, o'ch chi'n astudio hynna yn yr ysgol? Hwna fel, oedd hwnna yn a massive socialist awakening i fi yn yr ysgol yn mynd, shit, oedd nhw'n neud hynna? Company Towns. Ac yn i just fel... Chdi oedd yn gallu gwario nhw'n y siop. It's bitcoin, baby. Oh my god. Sorry, oedd hwnna. Anyway, nôl i lovely. Mae'r ffilm yma jyst yn ei fi feddwl amdano fel bit a dates a fel cael te really melys a fel yr anialwch a dim ond bod yr unig merch yn yr whole stafell. Mae'r distinct lack of unrhyw menywod eraill yn cracio fi. Mae o'i amser yr non-Middle Eastern bobl yn y roles i gyd effectively yn blacio fyny efo bronzer. O gyn i hi sgrifu hi mewn unrhyw fath o agency? Mae hi yn bod yn quote badass wrth trio stabio fo, ond mae o wastad yn gryfach na hi a anamal iawn yn dysgu unrhyw beth off hi. Falle yn y diwedd, mae hi'n siarad doethineb, ond hi ydy'r like, priestess of peth ma. Ond mae'r ffilm yma i fi yn fwy o adlewyrchiad o beth allai fod wedi bod o ran just safonau creu fantasy romps. Mae o'n very much... Mae fel gwached Swashbuckling. Mae fel Errol Flynn. So, oedden nhw yn sôn am fatha, o nhw'n gobeithio, so hwn fatha Pirates of the Caribbean style. Wel, nath nhw ddwy'n y soundtrack, cos o'n i'n gwrando ar y music ac o'n i fel, shit, mae hwn just yn soundtrack. Pirates of the Caribbean. Warner Brothers oedd Pirates of the Caribbean? Na, Disney, Disney, achos Disney oedd berch yn y raid. Ti'n iawn i fynd yn Cos off the raid oedd o. Oedd yn teimlo fatha bys o fod rhyw fath o cyfres eto. Cos os wyt ti'n neud unrhyw beth colon, unrhyw beth arall, ti'n disgwyl bod... So hwn, beth diddorol, trydydd highest opening for a video game adaptation. Wel, diolch yn anodd i...
Wel, na. Nath o grwsio 335 miliwn. Hwn oedd y worldwide, a hwn oedd y highest gross tan i Warcraft 2016 ddod allan. Da ni eb neu hwn. God, guys, dylen ni just neud... Warcraft. Do, oedd shit. Dwi di watched Warcraft. Do. Oedd na portal type thing ac oedd nhw'n rhedeg. Mami Orcs. Dwi dal ddim yn cofio'r stori. Dwi'n meddwl oedd y bobl yn sgwennu fo cofio'r stori. Deita? Dwi'n meddwl pobl at sgwennu fo ddim yn cofio'r stori. Drian y Dunk. Yeah. So, Duncan Jones. So, na. Dwi'n meddwl fysa na... Os ydych chi eisiau gwneud ffilm gwell, dwi'n meddwl eich ydych chi'n mynd am cyfarwyddwr a oedd eich bach mwy o brofiad yn neud ffilms action. Ac eich neud o shared yn fyrrach. Ond dwi'n meddwl sa'r ffilm hanner gyn gymaint o hwyl i ni watchad o. Hwna dio. A hynna di'r peth dwi'n meddwl, ti'n fatha... Os ni heb di enjoy o fos mwy serious. Na. Dwi'n meddwl, chys y peth ydi, a hwn, fel ti'n deud, yr opposite i Assassin's Creed, lle mae hwn di fatha... Mae gen i ni concept really, really ridiculous. Mae script yn dog shit. A mae gen i actorion really eitha da. So, let's just commit to it. Neud y gorau gallwn ni a just go with it. A dwi'n meddwl dyna nath nhw. A doedd nhw allan o rhywbeth oedd actually nipyn o hwyl i watchad. Amazing. Na, mae hwn, o'n i'n dredio fo, ond o'n i fel, okay. Mae just gwachod ffilms wedi neud yn neis. O'n i'n really dredio watchad da. Mae'n fel John Carter. Ti'n gofyn i gwachod John Carter mynd? O, mae hwn wedi neud yn rili... O, di bobl ddim yn gwybod be o gennyn nhw. A peth hefyd, dwi'n meddwl, o'r pethau i ni, sort of signs i ni efo ffilms ma, di fatha... Dwi'n meddwl, da ni'n gwerthfawrogi pam bod dyn nhw ddim yn neud efo irony, maen nhw full on commitio i'r thing lle maen nhw actually gallu... Maen nhw'n linio mewn i'r ridiculousness o'r whole thing. Lle sy'n mynd eich bach neu serious, oedd mae hwn yn amharu ar chdi gallu enjoyo fo. Mae hwn yn un o'r un at, actually, mae nhw'n gwybod nhw'n neud... Oedd e fatha... bydd o... Buckaroo Banzai, fatha... okay. Just gonzo nuts, fatha, be ffwcs yn mynd ymlaen, fatha beth. A ti fatha, a mae pob fatha, da ni'n gwybod da ni'n neud rhywbeth stupid, let's just go with it. Fatha beth, so, that was good. Amazing. Dwi'n falch o hwn. So, watchwch o. Os ys gennych chi Disney Plus, a chi eisiau cael rhywbeth bach random. Peidiwch yn gwario £12 arno fo, ddo. Oh my god, bryn allan credu bod ti'n hwnna. Mae hwnna fel, ond I suppose dyna mae pint yn costio efo chi. Exactly. Amazing. Ymlaen â ni i'r after party, cos ni gan amla'n deud, pidwch o watchod hwn, watchwch hyn. Ond, watchwch Prince of Persia, mo after. Hogia. Yes, dwi'n gwybod fydd i ddim yn awgrymu bobl fi'n watch Jurassic Park. Ti eisiau rhoi quick rundown i ni o pam dylen ni ddim watch Jurassic Park, cos dwi'n gwybod dim byd amdano. Mae'r plot yn... It serves its purpose. Mae nhw'n gorau harfestio gwaed o'r 3 dinosaur mawr oherwydd mae corporations... Yn syni fel Fetch Quest. Corporations yn gallu troi o fewn i drugs yn gallu neud pobl byw'n 20 mlynedd yn hirach. So... mae gyd yn Silicon Valley Bros kind of film. And InGen ydi hynny. Efo pobl yn bod ond mae'r dinosaurs ma'n digwydd bod yn byw ar another secret island nath nhw ddefnyddio i bridio, crossbridio'r anifeiliaid y dinosaurs ar gyfer the Jurassic World. Richard Attenborough di bod yn mor brysur. Gymaint o secret islands. Ond y peth ydi, os ych chi'n watchad nhw fatha mini vignettes, ma nhw wedi cael ei executio'n dda, mae'r direction yn dda yn yr adeg yna, lle maen nhw, shooty, run away, dinosaur scared thing. Wedi cael ei wneud yn dda, ond mae yna elfennau yna fo, lle mae'r
mae'n amlwg fod yn wedi gwario misoedd yn neud y VFX yn efo. Fatha, yr darn cyntaf lle maen nhw ar gwch ac mae gynnu nhw'r dinosaur môr ma yn atacio nhw. A wedyn, we survived that one type of thing. A wedyn maen nhw'n eistedd mewn yn y gwch. Ac wedyn mae'n amlwg, dydyn nhw ddim yn y gwch ar y môr wedyn. A mae'n blue screen tel ydyn nhw. Ac mae'n bad cut-out, ac mae'r lighting ddim yn matcho, ac ti just fatha, ti tynnu fechyn o'r ffilm wan, ti spoilio fo wan, ac wedyn mae'na convoluted script o nhw'n siarad efo'i gilydd son, yeah, how's your wife? Well, she didn't make it. A wedyn, do I care? Where are the dinosaurs? O'na hanner awr o bullshit fel na. What am I watching? Just achos bod bobl ddim yn meddwl bod dinosaurs digon exciting rhagor. Well, a hefyd, i ryw roedd sort of, oeddech ti di creu, yn y ffilm greiddiol, oeddech ti di creu amser, lle gych ti fatha introducio pobl diddorol. A wedyn, ti'n mynd nhw i'r ynys ma, ti'n fatha, OMG, mae dinosaurs, a ti'n gweld nhw'n ymatab i hynna, a so ti'n fatha ti yna efo nhw. A wedyn mae'r shit yn digwydd iddyn nhw. Dyna lle na Jurassic World weithio yn well na hwn, oherwydd ti syth fewn i'r parc newydd. Look at this magnificent new park we have. Ti syth i fewn i Dinosaur Land yn hwnnw dweud. Am fod ti di neud mond unwaith fe di neud stalling the introduction of dinosaurs. I mean... unwaith, maen nhw'n agor fyny efo, look, scary monster thing, a wedyn, mae yna dinosaur yn stopio traffic yn Manhattan, ac wedyn, o fyna, am hanner awr wedyn, dos am byd. A wedyn mae'n set piece after set piece after set piece. Ac maen nhw i gyd efo flaws massive yn y ffordd maen nhw'n edrych, a ti'n just, God's sake. A o'n i just... Sut bod gen ti dal mynadd i fynd i weld nhw, fel dwi di rhoi fyny ar Jurassic Park. Yn cyfarwyddo. So o'n i just yn meddwl, mae yna chance of yma iddo fo wneud lot mor. Ein Gareth. Ond roedd interviews efo fo, ac oedd o'i weld fatha, oedd o mor stressed out fod Steven Spielberg di gofyn wrtho fo i wneud y ffilm ma, ac oedd o just fatha'n teimlo'r pwysau fatha, if God asks you to make a film, you make it. Ac ti fatha, dylech chi just i wneud y ffilm oeddech di eisiau wneud, a ddim poeni amdan, but what will Steve say? Steve! Na, allai weld hwnna. Allai weld hyd yn oed rwy'n fel Gareth Edwards dal fel, God, amazing. Wel, mae'n rhan oed â ni, Gareth Edwards? Boi bach ifanc. Hogyn bech. Ond, eithon ni tyfu fyny ar ffilm Steven Spielberg, do, so... Ti dal mynd. Ti sort of fatha, fatha... Wel, chdi cynt, oedd y daid di fatha disappointed o'ch ti, a teimlo gweithio yn y byd. Ti fatha, Steven Spielberg, literally y person ar ei magu ni. A mae o hefyd yn fatha un o'r giants o diwydiant. Ti fatha, ti'n really ddim eisiau gadael o lawr. Rwy'n gobeithio neith o fynd off a cael brifder a ffindio sgript sydd yn really fatha, oh my god, sa neb arall yn mynd i derio wneud hwn, a na just, dyna oedd y downfall, the creator, oedd sgript hwnnw, just ar plot, dim cweit up to snuff, ond oedd bob dim arall. Cystal ar stwff oedd o gweledol oedd o'n neud. Oedd bob dim arall, oedd o'n edrych yn anhygol trwy'r ffilm i gyd. So, Okay. Be wyt ti'n awgrymu ni wylio yn hytrach na mynd i watched The Dinosaurs? Yn hytrach na'r ffilm yna, what was it? Diary. I'm going to be thing. Okay. Ti'n mynd i The Letterboxd a mynd i dyma? Do, dwi wedi sôn am hwnna, do, dwi'n cofio. Nes i sôn o'n i wedi watched Blackberry. The movie. Do, nes i sôn hwnna tro dwytha, do. Oce. Do. Fatha, gyda fi rhyw draddodiad
weithiau sydd yn draddodiad, lle dwi'n watchad The Big Lebowski ar ben blwydd fi. Ond tro ma, nes i benderfynu, am fod, o'n i really eisiau reid go arall i The Nice Guys o 2016 efo be di enw nhw Ryan Gosling a Russell Crowe. Mae o'n berffaith birthday movie, ista nôl, relaxio, botol o gwrw efo fo, neu soda. Vibes. Joia. Ac mae well yr ail dro na'r tro cynta. Ti'n beth, dwi'n mynd i watched o falle unwaith a hanner ydi... mae definitely well yr ail dwi'n tro. Cofio, mae'n vibes. Ti'n gweld fatha, mae hwn yn rhywbeth fysa gellu fod yn sequel a wedyn trydydd ffilm, ond mae'n rhywbeth da fod nhw heb di wneud o. Mewn ffordd. So sôn am y Coen Brothers, mae Blank Check wedi cychwyn cyfres nhw. Mae nhw'n basically yn ailwylio pob un o ffilms y Coen Brothers rwan. So, o'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddeud bod ti'n gwachod Big Lebowski ar pen blwydd si. So, mae nhw rwan yn mynd trwy pob peth. So, nice. So, dwi'n gwybod bob tro dwi'n gwachod Coen Brothers movie, dwi'n mynd, oh shit, dwi wedi gwachod ffilm. O'n really dda. Mae Fargo yn iconic yn tini. Mae o fel y ffilm bys fy mrawd canol a fi watch it, cos hwnna basically un o'r unig DVDs o gennym ni yn common, so ni just fel, watch Fargo, watch Fargo, bob tro rhaid o gwmpas. A mae gyda i real soft spot am Hail Caesar, cos mae just yn hilarious. So wir i ti, dwi'n deud wrth pawb i subscribe i'r Blank Check anyway, ond mae'n real excuse da, achos maen nhw'n mynd yn ôl nhw yn ei trefn, so ti'n gallu pigo fyny o wisos i wisos, gwrando ar podcast nhw, wedyn watch it o, neu ffordd arall round. Mae fel cael film course bach. So maen nhw'n neud y Coen Brothers rwan, basically tan diwedd y flwyddyn, achos bod gen nhw gymaint o ffilm. So maen nhw'n rhydda un yr wythnos. Nice. A just, oedden nhw'n deud hyd yn oed fel, so yr un cyntaf, y Coen Brothers dod allan o Blood Simple, so fes fel thriller ma yn 86 neu rhywbeth. Ac oedden nhw fel, straight allan o'r gate. So, dom yn berffaith, ond ti'n gweld Coen Brothers. A mae hwnna'n un peth i ddeud amdan, bys fo ddim yn rhywbeth bys yn gallu cael ei generatio gen AI, achos oedd o just fel y conglomeration bach random ma o frens, brodyr ma i profiadau nhw, or whatever. Well, that's sort of an early onset autism kind of thing. Well, chos mae'r auteur theory yn iddyn early onset iddyn nhw, cos oedd fel French critics di basically dyfynu fo'r theory ma yn y 60au ac yn deud fel oedden nhw hyd yn oed wedi dewis bod rhai o journeyman, so ti bron yn gael nhw bobl Hollywood, oedden nhw fel, yes, mae gen nhw lais creadigol. Ond bod y Coen Brothers basically wedi creu fel y thriller ma ar just a crime drama noir kind of 80s ma, ond yn ei ffordd bach creepy, morally ambiguous, ond eto morally hollol gadar nhw i hynna. Fel, just, so dydw i ddim yn fel, na i definitely watcha pob un, a dydw i definitely heb watcha pob un o ffilms nhw. Ond mae yna rhan yn y fi fel, so hwnna yn project really dda i wneud ar y cyd hefo Blank Check. Achos, dwi'n hogan sydd yn mwy na hapus i gael 3 o podcast am ffilms dwi rioed wedi gwachod nag yn mynd i watched, achos dwi just yn licio clywed bobl. Mae fel yr Master and Commander theory o fel dwi just yn licio gwachod bobl yn neud i job nhw'n really dda. A mae gwrando ar film critics sy'n really gwybod beth mae'n siarad am, actually really nice. Dwi'n teimlo'r un peth efo lot o episodes o How Did This Get Made. Na ti. Rhai o'r ffilms sgynna i ddim bwriad gwachod nhw o gwbl, a ti fatha, ond mae clywed nhw'n siarad amdano fo, really, kind of mynd fath o blesar yn hwnna. Hwnna dio. Sorry, oedd ti'n ganol deud stuff. What was I? The Nice Guys. Watchwch The Nice Guys, a wedyn grandewch ar, dwi'n siŵr os di hwn yn exclusive i bobl sy'n subscribio i Apple TV Plus, ond mae yna podcast feed ar gyfer Apple TV Plus, a un o'r podcast maen nhw wedi cynhyrchu ydy o'r enw Magnificent Jerk,
A Shari nath awgrymu hwn I fi, yn dweud, sa'ch ti'n enjoyo hwn. A bedio ydy nith actor o'r enw Galen Ewan, a fasa ni di gweld o fatha extra yn y cefndir yn cwffio fatha Thug 1 yn ffilms fatha Kindergarten Cop, Double Impact efo Jean-Claude Van Damme, ac Crank efo beth enw fo Statham, ie. Fo, nath o newid, oedd o'n fed up o peidio gallu gweld actorion fel fo am fod mae o'n Chinese-born American. Right. Na, American-born Chinese, de. Y ffordd arall rownd. Ie. Ac ma'n galw I hynna yn ABCs. Ac wedyn, so nath o ddechrau sgwennu scripts. Ac isio deud hanes I stori fo lle oedd yn dod o. A wedyn, mae nith oedd hi'n cadw gofyn amdan cwestiynau amdan I uncle am fod o'n intrigued fod o'n Hollywood a stwff fel na. Wedyn oedd nhw'n deud, ie, da ni'n siarad amdano fo. Da ni'n siarad am uncle di. A falle, nath o farw yn 2015. So nath hi dechrau edrach fewn iddo fo, edrach trwy'r stwff yma, darganfod y sgript yma, ac wedyn yn darllen o, di hwn yn ddrwg, mae hwn yn mental, ond di o'n ddrwg. A wedyn darganfod wedyn, mae di cael ei wneud fewn I ffilm o'r enw Crazy Six. Ac mae Crazy Six efo, fod o di cael ei sgwennu amdan Chinese, American-born Chinese gang cultures, mae o yn stario Rob Lowe fel yr prif gymeriad ma. A wedyn mae gen ti Mario Van Peebles, Ice-T a Burt Reynolds. So Chinese through and through. Ond wedyn nath yn bell nath o ddim cael ei ffilmio yn yma, mae wedi cael ei ffilmio yn Eastern Europe, a wedyn mae wedi newid o drug dealing I plutonium dealing. So mae'n un o'r ffilms na sydd yn absolutely awful, ond Mae Studio Notes really di helpu'r ffilm yn datblygu. So, Burt Reynolds. Yeah. So mae'r podcast series mae I gyd amdan I siwrna hi o ddarganfod y stwff yma, a mae'n cyfweld ar director, cinematographer, a pwy nath newid y sgript, a darganfod pwy oedd y boi ma, ac oedd o'n actual yn rhan o y Chinese mafia a stwff fel na, a mae'n really intriguing. So mae hwnna werth I rando ar. Dwi'n gwybod os fydra ni'n neud Crazy Six fatha un o'r ffilms di ddim. Mae ar gael ar Plex a Tubi. Diolch Ers. Un peth byr arall, os da chi isio gweld Eryri ar Iora, prawn ma nes I wylio ffilm dringo o'r enw Adra sy'n ar Netflix. Mae di cael ei wneud gyn cwmni enw Pertex. Dwi'n siŵr na cwmni nes i'n medrach fewn I be maen nhw'n neud. Dwi'n meddwl na rhyw cwmni neud dilla dringo neu rhywbeth, neu Caribines neu rhywbeth nhw. Ti'n iawn? Ond mae'r ffilm Adra'n hyfryd o dangos y mynyddoedd y stwff a deud hanes pobl dringo yn Eryri, basically. So mae mond yn 50 munud. Dwi'n credu bod o ar gael, dwi'n gwatchio o ar channel Pertex ar YouTube ar hyn o bryd. Ie, ar YouTube mae'r gael. Ar YouTube mae'r gael. Ie. So mae hwnna... So ti'n goffa cael Netflix? Na, mond ar YouTube mae o. Nath o neud y rownd, nath o fynd rownd tywod network o am fod maen nhw'n neud sioia mynydda, beicio a stwff fel na rownd hefyd. Mae di bod yn chapter ys ni di meddwl. Mae'n dawel hefo fi. Ydy'r... Maent o Gymraeg, dyn nhw'n fel... Mae'r dau prif gymeriad
Zoe a cofio enw'r boi arall yn Gymraeg. Len efo'r Cymraeg, ie. Ond wedyn, maen nhw'n cyfweld â pobl. Mae yna lot o bobl sy'n gallu siarad Cymraeg, ond mae'n di cael ei wneud yn Saesneg. Cyfweliad yn Saesneg. Ond... Diddorol. Wers ti'n weld? Yes, mae hwn yn bryl. Mae hwnna'n good when you watch it, actually. Mae Pertex, os ti'n mynd ar YouTube a chwilio Pertex Presents In the Notes. Oh, cool. In the Notes. My God, dyna di wneud o'n barod. Bryn, beth ti wedi bod yn watcho? Right, so gyda i ddau beth ar restr o fi. Y gyntaf ydy Superman gan James Gunn. The Superman. Na. Na, ti'n gwybod Superman. Just drop the Superman. It's cool. Yeah. David Corenswet fel Clark Kent / Superman, Rachel Brosnahan fel Lois Lane, Nicholas Hoult fel Lex Luthor. I mean, swnio'n god i fi. Just cast o gwahanol bobl. Gen ti Nathan Fillion fel un o'r Green Lanterns. A hefyd Wendell Pierce fel Perry White sydd definitely un o'r fatha'r mae'n o'r character actors na sy'n tref fyny bob hyn a hyn sydd dwi'n really lofio. Doedd fod un o'r detectives yn y gyfres greiddiol of The Wire. Ac mae'n dal un o'r golygfeydd favourites fi. Dwi'n golygfa llawn lle mae'n dweud just yn dynnu'r gair shit. Dwi'n siŵr cofio. She. Maen nhw'n mynd trwy yr holl golygfa just yn trio ailadu'r crime scene ma. A maen nhw fatha, yr unig gair maen nhw'n iwsio di shit. Amazing. A just dynnu'r gwael intonation. Mae'n gret o sy'n. Anyway, ffilm nes i mwynhau y Superman yma o'n i'n teimlo fatha oedd o lot mwy yn ôl i fatha'r Reevesian kind of aesthetic fatha just fatha bod o'n boi really nice oedd just fatha trio helpu pobl fatha o'ch ti'n cael y fatha'r sort of mae'n un golygfa lle mae'n rhyw anghenfil anfarth am stepio ar squirrel Superman fatha'n zoomio fewn a grabio'r wiwar ac yn mynd efo i fod i'r la saff a ti'n fatha okay, cool ti'n cael fatha'r teimlo fatha mae'n really poeni am bob dim dwi'n teimlo lle bod nhw'n trio neu gormod yn y ffilm mae'n a lot o subplots yn y syml dwi'n meddwl lle nid o bach yn y drwm ond dyn nhw'n wasti amser lot amser fatha ti'n mynd yn ôl i Krypton a sy'n mynd cyrraedd a heill allan gilydd ti'n fatha na ti'n just jumpio straight i mewn mae o'n yr action a ti'n fatha so dwi'n teimlo i ryw radd maen nhw at least i setio yr DC Universe newydd off i good start. Dwi'n teimlo lle bod nhw'n trenu gormod yn y ffilm. Mae'n oedd rhyw 6 neu 7 gwahanol subplot yna. Mae'n teud bod angen deud lot. Ie, mae'n angen tynnu rhywbeth o peina allan. Ond na, dwi'n eitha optimistic i weld beth mae'n mynd i trio neud nesa. Ie, mae gen ti lot o supporting actors anhygol yn y fo sydd yn really yn adio lot. Mae gen ti Eddie Gathegi mae gen ti Isabella Merced a gen ti a maen nhw fatha'n Mr Terrific a Hawk Girl sydd hefyd yn teimlo'n maen nhw'n mynd i gallu adio lot iddo fo mae'n un o ddau fatha dewisiadau mae gan yn neud in terms of fatha mae'n a lot o fatha tight close-ups mewn golygfeydd a ti'n teimlo fatha
Oce. Sydd eich ti teimlo be sy'n mynd ymlaen o fama. Ond, na, nes i joio, dwi'n meddwl bod o'n good start. Dod o le da i ti? Fel, ti'n meddwl bod i galon yn y lle iawn math o beth? Ie, yn sicr, dwi'n teimlo bod o'n... Dwi'n licio'r boi newydd yn efo. So ie, dwi'n eitha obeithiol bod mae beth sy'n dod nesaf mynd i fod yn fwy gwir i'r Gyd i fwynhau o fwy na fatha'r dirge a'r fatha just y pwysa yr fascist dystopia da ni wedi cael ers wefo fatha y Snyderverse a hyn lle gilydd fatha beth dwi'n teimlo fatha mae'n mynd i fod bach mwy coherent na hynna ac y peth arall nes i actually quite licio oedd ar Netflix o'r enw Scoop. O ie. So, beth i hwn ydy fatha'r dramatisation o'r interview ddari Panorama cael efo ac i Newsnight cael efo Prince Andrew. So mae gyn ti Gillian Anderson fel Emily Maitlis. Mae gyn ti Billy Piper. Mae gen ti Rufus Sewell fel Prince Philip. Prince Andrew, sorry. Mae hwnna'n mynd i fod yn amazing. Ar Netflix. Ar Netflix, ia. I mean, diom yn fatha amazing o thing, ond mae'n eitha enjoyable, chos mae Sewell yn kind of nailio'r fatha'r pomposity o fatha Prince Andrew yn dweud bo iawn o'n i eisiau gweld i byd yn wrong mae'n un golygfa lle mae o'n rhoi raw i un o'i chambermates o am bod gynno fo yr teddy bears yn yr order wrong ar ei wely a ti fatha oh, yeah, okay. This is the sort of pobl ti'n delio fo. Mae'r boi yn ei 60 a mae o'n flir bod i teddys o'r lle wrong. Amazing. Dwi'n gwylio'r trailer rwan a dwi'n dweud, dwi'n rhaid i clywed o, mae Billy Piper yn edrych yn awesome yn efo fel celebrity booker. Sewell yn edrych yn oh my god. Swn i'n wedi nabod achos tro dweithaf fi weld o oedd yn fatha bits o Man in the High Tower. Oh my god, dwi'n wedi gwybod mewn hwnna. Mae o'n neilio'r fatha'r pomposity o. Dwi'n ti hefyd Keely Hawes. Ydy. Hi di fatha chief of staff i Prince Andrew a mae hi'n eto fatha oh my god, mae hi'n edrych mor stressed yn hwn ydy oh, mae hwn yn gret so mae lot o menywod sydd yn neud y stori yma mae'n gret mae Billy Piper yn gret yn y fai dwi'n meddwl hi di cael fatha run one o beth really diddorol i cael neud cant so dwi'n eitha hapus gweld hynna iddi mae hwnna'n gret so na nes i joio hwnna that's about it dwi'n gobeithio cael mynd i weld dwi'n deud i'n hyn dwi'n bwcio i weld first day o Marvel sy'n mwy dwi'n bach amser off ar y funud so dwi'n di bwcio i weld come on Bryn dwi di bwcio i weld Fantastic Four yes ar y screening gynta yn Ealing pan mae'n agor dyddiau di hael ma'n barod Pedro Superman a hwnna i ddod gret pryd maen nhw'n dod i Gaernarfon? Bryn amser.
So, a dyn, o'n i'n cerdded i cadw i dred cyns, ac yna boi dod i gwrfi, o'n i fatha, be mae hwnna di, da ni'n gwrs ti fo? Pedro Pascal, a jyst fatha gwahanol lynio. Amazing. A gobeithio oedd yn deud protect the dolls ar y cefn. Nes i'n gweld y bit yna, ond... Da ni'n protectio, da ni o blaid protectio'r dolls ar y rhaglediad. Yn fy marn i. Ti'n gwybod beth yw Protect the Dolls? Dwi ddim yn gwybod beth yw Protect the Dolls. So, mae chwaer Pedro Pascal yn traws. A mae o'n slogan mawr yn byd allyship i'r gymuned traws. We protect these dolls. Dim bod nhw'n ferched bach eiddyl sydd angen ein help, ond mae'r byd yn trin nhw'n shiite. So, os da ni'n gallu... bod fel Pedro, mae Pedro Pascal yn gwisgo t-shirt Protect the Dolls yn peak masculinity yn fy marn i. Good to know. Just bach chi'n gwybod, yndi? 3 manylion online Sioned sydd yn trio peidio bod, ond wastad yn endio fan i wneud. Dyma beth dwi'n gael am ddim bod ar lein bod dwi'n gwybod y beth. Ti'n ffain. Yn anffodus, dwi heb nodi unrhyw beth lawr. Am y mis yma, dwi wedi bod yn hytrach na... Dwi wedi bod yn gwachod mae hwn jyst yn awtio'n hun fel rhywun sydd dwi ddim yn gallu delio hefo genuine human emotions os nad nhw wedi ffiltro trwy anime ar hyn o bryd. Fi'n gwachod Frieren, F-R-E-I-R-E-N. Mae o yn anime, bosib iawn bod fi wedi sôn amdano fo mis diwetha, amdan ellill neu elf, sydd yn fil o fynyddoedd oed, ond yn edrych fel hogan teenager, a sut mae existential angst byw yn hirach na pawb wyt ti'n nabod a peidio gallu cael human relationships a trio datblygu bywyd a mwynhau bywyd hefo bobl pan wyt ti'n gwybod bod ti'n mynd i fyw a gwachod nhw'n marw drosodd. Mae o'n lot, ond mae o hefyd yn magical fights. Mae o gyd yn based mewn kind of D&D kind of byd. Dwi'n siwr ti siarad yn nhw. Dwi wedi siarad am hwn o blaen dos. Dwi wedi bod yn gwachio cwpl o'r heina, mostly dwi wedi bod yn gwrando ar podcasts ag cysgu, such is the life I lead. So the blank check cyfres ar y Coens, dwi literally yn flicio trwy hwnna. Dal yn lyfio If Books Could Kill. Dwi dal yn gwybod efo bobl yn gwrando lot mwy ar If Books Could Kill. A se, bibis, fydd na fwy i chi? Ti'n rhywun atgoffa fi, actually, rhywbeth. So, o'n i fod yn meddwl lot am Hitchhiker's Guide to the Galaxy. A dyn, mae'n un cymeriad was o'n dweud, mae pob, anyone born into mortality instinctively knows how to deal with it. Anyone who gets forced upon them doesn't really know. A wedyn ni'n gwachod, so mae'r drydydd gyfres o Star Trek Strange New Worlds wedi cychwyn. So maen nhw wedi gwneud fatha bach o fatha hat-tip i'r fans yn yr ail episod. So mae'n rhaid i chi sydd nerds, fatha fi, gyfarwydd o'r cyfres greiddiol o'na gymeriad o'r enw Trelane, sydd fatha rhyw jokester imp fatha sydd yn Tiny Q? Yeah, give me a second. Give me a second. All right, give me a second. Okay. So, mae o fatha rhyw cosio havoc a bo math o bethau. So crazy. Wedyn, ti'n fast forward to Next Generation, mae Q yn troi fyny. Mae o'n fatha hefyd yn tricks to God ac yn mesio efo'r criw i gyd. So, yr headcanon ar i'r fans ddod i fyny efo ydy bod o Trelane yn un o'r Q Continuum. A na fodd mab y Q da ni'n nabod yn Next Generation. Teg. So, mae Trelane yn troi fyny yn episod 2 o'r Strange New Worlds yn y Cyfres 3 a cael ei chwarae gan Rhys Darby. Oh, good God. A cael Whale of a Time. A pwy sy'n troi fyny yn y diwedd i dweud, beth ti'n neud? Fatha rhyw gaseous blob ma sy'n troi fyny efo llais John Delancey.
A mae o'n fath ar ei rowydd o fod dweud, chdi bod yn mesio fo'r Mortals. Hey, nerds. Ac so mae hwnna fath ar hat tip I dweud, fair play, we're going to make that canon. Okay. Mae'n gymryd y fan service yna, mae'n ffain. Nes i'n joio. A ni fatha, nes i'n just gryndo nhw fatha, hang on, dwi'n nabod y llai. Holy shit, John Delancey di hwnna. O'n i'n fatha, what the fuck? Cyn i ni fynd, dwi newydd spotio cyfres newydd dwi wedi bod yn gwrando arno ar YouTube, ond hefyd yn podcast. So, enw fod I A Bit Fruity with Matt Bernstein. So, Matt Bernstein yn YouTuber o Efrog Newydd, dwi'n meddwl. Wel, mae'r vibes yn Efrog Newydd I, a dwi'n meddwl na dyna lle mae'n recordio lot hefyd. Mae o yn ymgyrchydd ac yn athronydd queer hoiw so mae o'n ddyn hoiw yn Efrog Newydd, ond mae'r podlediad gyda fo mor ddeallus, mor agored, mor informative ynglyn â sefyllfa bobl queer yn America ar hyn o bryd, so LGBTQ LHDT+, a'r holl enfys, a mae o'n real agoriad llygad I fi fel rwy'n sydd ddim o'r gymuned, admittedly yn Brydain ydyn ni wrth gwrs, ond mae'n fel agor ffenest fewn i'r shit show that is America. Sefyllfa nhw yn America. Ond mae o'n siarad mor ddeallus, mae mor ddoniol a cutting a wonderful. So mae o a performio'r drag anhygoel o'r enw Patagonia, sydd yn performio'r drag, sydd hefyd yn outdoorsy ac yn ymgyrchydd am yn erbyn newid hinsawdd. Massive fan, follow arbennig o dda ar Instagram. Mae'n un o'r rhesymau dwi actually dod nôl I Instagram yn ara bach rwan. Mae'r algorithm wedi pigo fyny bod fi eisiau gweld lleisiau gwahanol. Dwi ddim eisiau bobl yn deitha fi beth sy'n wrong efo gwynab fi. Dwi eisiau bobl yn deitha fi beth sy'n wrong efo capitalism ac extractive business practices. Ond mae Patagonia yn spectacular a Matt Bernstein a dwi'n cedi bod ddain nhw wedi, dwi'n cofio os nes I ffindio un off y llall, ond maen nhw wedi kind of cydweithio fi gilydd, a mae Patagonia rwan yn neud rhaglen ar, dwi eisiau deud HBO Max neu rhywbeth fel yna, basically rhaglen am climate change hefo Ginny Weasley, be di enw hi ar actores ifanc, a maen nhw just fel, we're just two gingers who grew up on/in Harry Potter, and now we're making content about climate change. Just lovely. O ran chwilio am llygedyn o obaith, o'n I just eisiau flagio fyny. Dwi'n edrych am mwy o creators. Bonnie Wright. Bonnie Wright, ti'n iawn. Os ti'n edrych fyny Bonnie Wright a Patagonia, na ti. Ma nhw'n... Dwi wedi ffindio hwnna'n real llygedyn o obaith o ran ymgyrchwyr. Mae Matt Bernstein hefyd yn Iddewig, a mae o yn... Fo nath really cael fi I ddeall rhyw llygedyn o'r sefyllfa o Iddewon America hefyd yng nghanol cwffio'n erbyn yr hiladdiad yn Gaza, yn Palestina. Really recommendio'r follow yna. Os da chi eisiau teimlo'n radicalised, ond hefyd yn rhywsut o beithiol o ran pŵer collectif o bobl I wneud gwaniaeth. Dwi'n gwybod, ond fel rwy'n o tu allan y gymuned, mae di bod yn real agoriad llygad a real help I fi I fod yn alai gwell sut y gallai dim bod amdano fi, obviously, ond am rwy'n o ddefo ddim byd I ddeud yn after party, dwi wedi mynd yn ymlaen tam 10 gloch y nos. Mor sori am hwnna. Like, any other business ydy'r after party, a oedd hwnna ddim yn rhywbeth rhywbeth I watched, ond rhywbeth I wrando arno. So, hwnna beth o, guys. Ideal. Na fo, dychwch summer party yma. Dwi'n gobeithio bod bobl di bod yn gwrando ar hwn fel ar aeroplanes. Trains nhw, high-speed trains nhw ar draws i'w brom. Yeah, with ar ei gwyliau. Good second half. So what? Good second half. Prince of Persia, holiday mode. And but It's just traeth. Or first half and deep dive down the well of time. Diolch, Bryn. Oedd hwnna'n fel... Oedd proper Bryn of the bar. Had to be said. Nawn ni just rhoi ti ar 1.5 speed a wedyn nawn ni trio fel absorbio fo.
Just cael brainy absorber. Os di pobl yn gallu fod mor berig efo e-mails, sut maen nhw'n mynd i fod, pan mae AI yn ei e-mails nhw. Well, pan mae dy fucking co-pilot di fel, it looks as if you're trying to send a highly classified list of potential assets in the Middle East. Would you like me to condense that into an easily readable list? Do you really want to send 19,000 records by email? Is this really what you want to do? Well, boys, dwi'n falch iawn fod wedi wneud y show ma, cos mae'n Royal Welsh Week, so dwi'n mynd i fod yn gweithio ar hwnna, os nad yn y sioe, so fyddai'n meddwl amdan y podlediad yma tra bod fi yn golygu 8 awr o footage y dydd o wonderful anifeiliaid gorau yn gwlad. Okay? Gobeithio bod y ymieithwyr. I bet bod y Venn diagram o ymieithwyr a bobl sy'n gwrando ar yr haclediad kind of mewn 2 sir wahanol. Dwi'n gobeithio fydd na ostrich races yn digwydd ar y maes. So be, os dwi ddim, maen nhw'n methu trick. Weird. Maen nhw'n reidio pob math o anifeiliaid yna. Estris ydi, it's matter of time. Fydd y dosbarth lamas yn fian iawn. Diolch o galon hogia. Mae'n bleser bob nis. Mae hwn yn donic i fi. Dwi'n really gobeithio bod chi sydd ddim yn gwrando wedi mwynhau. Diolch i chi am gyrraedd y diwedd. Diolch i bawb sy'n cefnogi, cyfrannu, gwrando. Ni jyst yn lyfio cwrdd fyny a mae'n ffaith os da chi'n cael laugh hefyd. Diolch i fi. Yeah. Be dwi hyd yn oed yn neud? Cadw ni on track. Dwi ddo. Just bod yr... Go on, Fred. Calon y podlediad. Calon y podlediad. He's good. Wel, dwi di yfed gymaint o mysgad dwi genuinely ddim yn cofio beth dwi di wneud y benod yma. Mae'n great. A watchwch Prince of Persia, mae'n laugh. Mae'n laugh. A mae Alfred Molina yna fo. It's just, ysda ni gallu mynd allan. Just dychmygwch, just gif. Skipiwch bob dim tan ydych chi'n cyrraedd Alfred Molina. Yr ostrich suicide speech. Ond dwi'n meddwl ti'n gorau gwyddio'r gweddill i gael yr cyd-destun o'r Molina. Gwylio just, beth eisiau di supercut o just golygfeidd Alfred Molina. Dyna ti o'ch ti angen. Fan cam. Mi angen ei fan, oce. Fi sydd angen bod yn ei. O'n i'n edrych, yr holl Prince of Persia videos ar YouTube, yr rhai, like 14 years ago, mae'r comments o 14 years ago, does neb wedi commentio yn y 4 mlynedd ar 10 diwetha. Spectacular. Dwi angen mynd yna rwan a gwella'r sefyllfa yna. High from 2025. Time travel, baby. You camel riding illiterates. Version, see. Mae'n a whole lot Iran yn dod ar ôl fi. Like, oh, sorry. Oh, dwi'n mean. Diolch o galon pawb. Welwn i chi mis nesa pan mae'r hael yn boethach fydd. Yay! Dyna gyd i golchi ffwrdd yn y stormydd. Yay! Nam rwan, dwi'n mynd i diolch i ti, Bryn. Diolch, Sioned. Diolch, Ies. Sean. A diolch i Jake Gyllenhaal am beidio gwisgo top am rhan fwyaf o'r ffilm. Wel, ni chi tro nesa. Ta-da! Ta-da! Gotta keep one jump ahead of the breadline, one swing ahead of the sword. I steal only what I can afford. That's everything. One jump ahead of the lawmen, that's all, and that's no joke. These guys don't appreciate I'm broke. Riff-raff, straight-back, scoundrel, take back. Just a little snack, guys. Rip him open, take it back, guys. I can take a hint, gotta face the facts. You're my only friend, Abu. Oh, it's sad, alright, it's hit the bottom. He's become a one-man rising crime. I blame parents, except he hasn't got 'em. Gotta eat to live, gotta still to eat. Tell you all about it when I got the time. One jump ahead of the slowpokes, one skip ahead of my doom. Next time, gonna use a nom de plume. One jump ahead of the hitman, one hit ahead of the flock. I think I'll take a stroll around the block. Stop thief! Vandal! Outrage! Scoundrel! Let's not be too hasty. Still, I think
live, gotta still to eat. Otherwise we'd get along. One jump ahead of the hoofbeats, one hop ahead of the hump, one trick ahead of disaster. They're quick, but I'm much faster. Here goes, better throw my hand in, wish me happy landing. All I gotta do is jump!